wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinahu adyanal kafarati wat talihin, wa ala alihi wa ashabihi alladzi kanu yatamassaku syari'atuhus salihin. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalba mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan Allah, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah keupada geutanyoe seulaku hamba. Walau teukadang-kadang geutanyoe seulaku hamba-Nya Allah mengakui ataupun tidak, menyadari ataupun tidak, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murkanya Allah. Akan tetapi, Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintu-pintu keampunan bagi hamba-hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Di antara sekian banyak nikmat yang Allah berikan, ada dua nikmat yang insya Allah dapat membahagiakan dunia wal akhirah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Kemudian Allah memberikan taufik dan hidayah. Dengan adanya taufik dan hidayah adalah kekuatan dan kemauan bak pribadi-pribadi geutanyoe dalam talakukan ibadah kepada Allah. Meunyoe seukira hana taufik hidayah, sunggoh tuboh tanyoe han ék taibadah. Walau rumoh binéh meuseujid, walau rumoh bak binéh dayah, walau rumoh bak binéh meunasah, nyang u meunasah nyan, nyang u dayah nyan, nyang u meuseujid nyan, teutab han ék tagrak langkah untuk tajak peubuet ibadah, kareuna hana taufik dan hidayah. Óh taeu badan cukôp seuhat-seuhat, taeu badan tuboh meungkong batée, taeu sapai meubani kayée, taba teunaga tajak céng bak céng teubiet 10 ton duek nan tiga ureuëng. Tapi lhée aneuëk, aneuëk rinyeun meuseujid han ék tagrak langkah kareuna hana taufik dan hidayah. Meunyoe meunan, peue jeuet lôn seuôt? Padahai geukheun lé Walid bunoe han pakon ureuëng hana geujak beuet. Jawaban gampang, gohlom na taufik hidayah. Kiban cara tarumpok taufik hidayah Allah? Bék tapreh trok taufik han trok. Jemputlah taufik hidayah Allah. Bagaimana cara menyemputnya? Memaksakan diri kita untuk terjun bertaubat kepada Allah. Tubu ilallah taubatan nasuha. Pakon meukait taufik hidayah Allah ngon taubat? Imam Al-Ghazali mengatakan, di antara fadilah-fadilah taubat adalah, kheun Imam Ghazali, "Liyahsula laka taufiqa." Supaya nak hasil taufik Allah, maka taubat kepada Allah. Karena manusia sudah bergelimang dengan dosa, udeb lam maksiat hampir tiap saat, maka tuboh nyan geuhon dalam peubuet ibadah. Nyoe efek wali. Maka jih geuhon tuboh han ék geujak beuet. Eunteuk tabahas bak lam dakwah. Kemudian, Allah neubri nikmat nyang berupa kesehatan dan kesempatan. Pajan meuyum nikmat sehat nyang neujok lé Allah, tée gadôh sehat. Pajan meuyum mata nyang peungeuh watée kabur. Pajan meuyum geupunyueng nyang trang watée klo. Pajan meuyum gaki mangat tajak, kieng mangat taduek watée keunong peunyempitan saraf. Ka teuduek ateueh kursi roda, ié babah hana payah urôh proposal iteubiet keudroe. Barô hawa nak beuet. Watée geupunyueng ka mulai-mulai klo, ka hawa jak beuet. Peungumuman malam Sabtu na beuet. Abu Sibreh nyang seumeubeuet, klik bak duek rot ie mata. Itanyong lé peurumoh ayah pakon neuklik. Malam nyoe na beuet meuseujid. Hanjeuet lôn jak beuet, geupunyueng lôn klo. Takot geupeugah lé Abu A kudeungoe B, geupeugah Reumbang kudeungoe Reumbong, geupeugah Bambang meudeungoe Bambong. Pajan meuyum geupunyueng nyan trang watée ka klo. Uroe nyoe yoh mantong trang geupunyueng tapeuklo-klo droe teuh. Na ureuëng peuklo droe ulak. Peungumuman malam nyoe na beuet. Leubeh-leubeh peurangkat-peurangkat mandum jak beuet. Na geudeungoe peungumuman nyan na, pakon hana geujak klo. Meunyoe bak peungumuman jak beuet hana gét deuh geudeungoe, bak su panggilan azan hana gét deuh geudeungoe, bak peungumuman cok bantuan nyang klo pih trang. Walaupun su mi peungom-ngom, peungumuman, teungoh poh 9 tok wan. U sampéng rumoh geujak nyak, peue peugah meuseujid, hom meubuah sang ureuëng meuninggai. Kon. Meunyoe meuninggai, rajiun ujong nyoe, wan ujong ha. Tapi kon inoe-inoe, ideh bak lôn. Man Meureudu ngon Indrapuri nam sambong, sambong, saban cit berarti. Meunyoe meunan ureuëng syik lôn nyang lôn tuan muliakan, kesehatan yang kita miliki semua itu titipan yang Allah titipkan. Yang namanya titipan diambil balik oleh yang menitipnya. Tidak diagendakan, tidak dijadwalkan kapan titipan itu diambil. Maka, yoh gohlom geucok pulang sehat, pakai sehat nyan bak ibadah. Yoh gohlom geucok pulang mata peungeuh nyan. Yoh gohlom geucok pulang geupunyueng trang nyan. Yoh gohlom geucok pulang lidah nyang paséh nyan. Pakai lidah nyan, pakai mata nyan, pakai geupunyueng nyan bak teumpat nyang diridhoi oleh Allah. Solah bertangkai dengan salam. Saban sari tameulakée bak Allah, agar senantiasa Allah limpahkan, Allah curahkan kepada sang kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana oleh Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah ma'as salam kepada al-sahabat beliau, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Bak malam nyang mulia nyoe, lôn nak sampaikan lam mukaddimah haba, berbicara tentang para ulama, neuakui ataupun hana, neusadari ataupun tidak, ulama di Aceh dalam beberapa tahun terakhir bertubi-tubi silih berganti neucok pulang lé Allah. Nyang brat that teurasa dari thon 2024 hingga ot malam nyoe. Meuikot-ikot, meuikot-ikot, meuikot-ikot. Leubeh kureueng 25 droe leubeh ulama neucok lé Allah lam 2 thon nyoe, baik itu ulama tuha maupun ulama muda. Ijaweueb lé ureuëng jahé bak keudè kupi, "Pakiban han meuninggai gurée ka trok ajai? Pakiban han meuninggai umu ka tuha?" Ureuëng nyan ka sakét-sakét, na beutôi jawaban seucara zahir bahasa beutôi. Seucara hakikat, taingat keu sikrek tutoe Rasulullah, "Inna min asyratis sa'ah ay yurfa'al ilma wa yasbutal jahla." Sebahagian syarat neupeukiamat donya lé Allah adalah neuangkat ilmu-ilmu nyang Allah dan neupeuteutap keujahilan-keujahilan di teungoh-teungoh umat. Seumaken neuangkat ileumèe lé Allah, umat seumaken bodoh. Kiban muphom Allah neucok ileumèe pulang? Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Allah hana geucok ileumèe lam donya seucara intiza', seurentak sigoe cok nyang geucok bak hamba neuh, lakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Teutapi Allah neucok ileumèe lam donya deungon neucok pulang para ulama, hatta la yabqal alim, sehingga hana lé meusidroe ureuëng alim. Takalon tanyoe Aceh Besar dan Banda Aceh. Meunurot lôn teupeue lé lôn, lôn ureuëng blah deh, sang ulama tuha Abu di Ulèe Titi, Ayah Abaya Seulimum. Nah. Nyang keu nyan sagai. Mandum noe ka meuninggai para ulama mantong lom teubleuet mata ulèe tanyoe. Yoh mantong na gurèe-gurèe muda sajan teuh, abu-abu muda, abi-abi muda, han tatem jak cok ileumèe, sama deungon tanyoe siap-siap hidup dalam kebodohan. Watèe hana lé ulama nyoe cupo meutuwah, tinggailah juhala-juhala orang-orang bodoh. Beudôh tanyoe teumanyong keu bak ureuëng bodoh nyan. Fa aftu bi ghairi ilmi. Mereka memfatwa tanpa ilmu. Watèe ifatwa tanpa ilmu, fadallu wa adallu, sesat yang menyesatkan. Contoh, sidroe lakoe geutaleuek lhèe peurumoh. Tateupeue tanyoe taleuek lhèe, rhot lhèe. Ahlus Sunnah wal Jamaah nyang kon Syiah. Syiah na dua, na Syiah berpendapat taleuek lhèe hana rhot meusaboh, na Syiah berpendapat taleuek lhèe rhot saboh. Ahlus Sunnah wal Jamaah taleuek lhèe rhot lhèe. Siribèe leubeh lom rhot. Beudôh tanyoe lakoe. Ban ka taleuek lhèe kan ka teuingat. Ka teuduek sidroe cong lasah ka lhèe minggu. Ujeuen meubrot-brot, ma aneuk miet jiôh, ibuta ulèe alasan sayang keu aneuk. Jak mita gurèe-gurèe, gurèe-gurèe nyang jeuet woe. Meurumpoklah Teungku Geureugom, ho nyang geujak keunan geudong. Meurumpoklah Teungku Beulangong, kupiah ateueh ulèe mata ateueh inong. Akhirnya, peue geupeugah Teungku nyan, peue na pakat, lôn Teungku peurumoh taleuek lhèe, ék jeuet woe lom. Ci Teungku kalon lam kitab, ék jeuet woe, geuseuôt Teungku nyan lam kitab han jeuet woe. Geutanyong lom man bak lapék kitab kadang jeuet. Dudoe geujaweueb, barô jeuet woe na syarat. Uta syarat nyan. Nyan keuh nyan. Taleuek lhèe, 3 juta. Akhirnya meurumpok jawaban bak Teungku nyan jeuet woe, nyoe keuh fa aftu bi ghairi ilmi. Meudum uroe nyoe mantong na abu-abu, abi-abi, teungku-teungku, ka lahé teungku-teungku atom nyang model nyan. Na péng na huköm, hana péng hana huköm. Bagaimana 10 tahun yang akan datang, 20 thon ukeue Islam di Aceh bagaimana? Maka, apa yang Walid sampaikan, coba pikir-pikir kembali. Kata-kata takzim, penghormatan yang sangat lambung. Ukeue terhormat para abu, abi, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim nyang na lam gampông Lam Pupok dan sekitarnya. Juga penghormatan takzim kru seumangat, imam besar masjid nyang meutuwah nyoe, Walid, dan juga penghormatan takzim yang mulia Bapak Camat dan Ibu Sekcam. Ubena dakwah nyang ka lôn jak dakwah mulai 2015, malam nyoe barô sapat dua-dua droe. Biasa na camat tan sekcam ladôm, na sekcam tan camat ladôm, bandua geutam. Ka juga penghormatan takzim Teungku Keuchik, Teungku Mukim, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur dan bendahara. Juga penghormatan takzim unsur muspika lainnya, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Danramil dan sebagainya. Juga penghormatan takzim Ketua Panitia Penyelenggara Acara Isra dan Mi'raj, juga penghormatan takdim kepada protokol nyang ka neuprotokol lôn tuan, dan penghormatan takdim kepada operator sound system. Alhamdulillah, suara mikrofon mangat, teuma adak jeuet towa jih neupeulén. Nyang ibalah su, nyan na su ibalah likot saboh treuk. Ha, meunyoe kon neupeulén, neupeubuet su. Ha, lôn kheun halo inoe, halo ipai teubiet. Lagèe tapeugah haba lam guha. Kah. Ha, kah. Eh, kan? Kah. Eh, su ipai likot. Ha, neupeulén nyan mantong bah su nyoe, ureueng luwa bah geujak keunoe gak deungoe. Bukan. Peungaroh cukôp. Kadang-kadang taundang pendakwah gampông laén cukôp lagak geupeugah haba trok gampông tanyoe pakon hanco. Syarat dakwah lhèe macam. Yang pertama, pendakwah beufit tuboh. Yang kedua, pendengar dekat dengan pentas. Yang keulhèe, sound system mantap. Insya Allah, beusakét puléh. Ladôm pendakwah sehat, ureueng idéh bak meuseujid jih ureueng. Nyang tapeugah haba lagèe peutinju hana lawan. Cuman malam nyoe alhamdulillah tinggai grob lam leuwong ya ju empat ikeu tu. Man beda grob siah nama ngalam bukai lé. Jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, malam nyoe dakwah lam rangka memperingati Isra dan Mi'raj. Berbicara dakwah, ureueng Aceh hana piôh-piôh ngon dakwah. Mulod 4 buleuen, 4 buleuen dakwah. Saboh gampông na dakwah lhèe-lhèe pat, masjid dakwah, meunasah dakwah, dayah dakwah, balai pengajian dakwah. Lam buleuen Mulod. Mulod gohlom abéh, Isra Mi'raj ka menyambut. Isra Mi'raj gohlom göt lheueh ka teubayang keu Nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban gohlom bèrèh di kecamatan ka diatur tim safari Ramadan. Ramadan gohlom abéh ka teuh lom halal bihalal. Pokok jih ureueng Aceh hana piôh-piôh ngon dakwah, sehingga lalè bak peugöt dakwah, ureueng peugöt dakwah tan geuseumayang. Tapi kon awak inoe, awak i langèt. Nah, maka lé. Jamaah yang dimuliakan Allah, meuceukat teuntang Isra dan Mi'raj. Mak kalon keunoe bersama. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Dikala kita berbicara bulan Rajab, nyang teubayang lam ulèe tanyoe saboh malam geupeunan malam Isra Mi'raj, teupat 27 Rajab. Malam nyang paling istimewa bak diri Rasulullah, itulah bertemu dengan Allah. Yang kedua, yang kita nantikan malam Nisfu Sya'ban. Peue istilah bak ureueng Aceh malam nyan dan tertara di kitab-kitab, malam neutôb buku ama. Malam nyan geutôb amalan dan seupôt beungoh singoh geubuka buku amalan barô. Nyang keujeuet ureueng teuka Nisfu Sya'ban ka gèt akai siuroe. Nyang seupôt nyan ko gèt akai. Eh, tôb buku. Teungoh beungoh gèt, lusa gèt sot lo akai. Nah, buka ngon tôb lagèe gèt. Ya, kemudian Ramadan. Yang kita harapkan malam Lailatul, pajan Lailatul Qadar Teungku sering didapatkan oleh ulama Asy-Syafi'iyah bak malam 10 akhir, bak malam ganjil. 21, 23, 25, 27 dan 29. Dan ureueng tanyoe cukup meuakai. Malam nyan tok geujak tarawih. 21 jak, 22 sakét pruet. 23 jak, 24 crôk kacang. 25 jak, 26 lheueh kacang. 27 jak, 28 pèk-pèk timphan, sampai malam raya meutimpan gobnyan sampai timphan. Nyan ban ibadah tanyoe, ibadah meulum-lum. Bèk lagèe nyan. Nyan malam ganjé Lailatul Qadar nyan nyang geureumpok lé ulama Syafi'iyah, bukan ketentuan bak malam ganjil. Allah geunak peuduek malam geunak, sah-sah saja bak Allah. Maka bèk tameulum-lum ibadah, adak sehat neubi lé Allah, ban 30 malam saja. Na pakat? Ha, inoe peue han pakat man. Begitu lheueh tarawih, oh, buka puasa. Kira buru, baca kayu. Ureueng syik lôn nyang dimuliakan, lakèe meu'ah bak jamat. Nyoe pendakwah hanco beutôi meulayeue. Lôn lakèe meu'ah Walid, dakwah di akhir zaman lagèe tamsé tabi bu keu ureueng. Tujuan tabi bu han teu'uet bu meunyoe hana kuah. Tamita kuah, tamita keureupuk, nak teu'uet bu, teuma Walid meudoa mantong malam nyoe, bèk sampai le kuah tan bu. Bukan ya kamoe beuet muphom bahasa istilah meunan. Droeneuh hana muphom, aku can. Ureueng syik lôn nyang dimuliakan Allah, wa ba'san. Fenomena Isra Mi'raj nyoe bermacam-macam perkembangan dan pembahasan yang terjadi leubeh-leubeh di Aceh. Na pemahaman Isra Mi'raj itu ndak pernah ada. Hana ipatéh na Isra Mi'raj. Nyang keudua, na nyang peugah Isra Mi'raj ada, tapi lewat mimpi, bukan lewat kenyataan. Na nyang peugah Nabi meurumpok ngon Allah nyan lumpoe kon biet-biet. Pakon ureuëng han ipatéh na Isra Mi'raj? Karena perjalanan Makkah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa, Palestina, jiôh that-that. Nan teupat mak Masjid Aqsa Palestina? Nan teupat lewat simpang tol Seuleumbah. Teupat-teupat meuko jiôh teupat. Nyan mak meuko jiôh that ratusan kilometer, maka han ipatéh lé ileumé akai. Nabi geujak rab suboh, suboh ka trok geuwoe, hana soe patéh. Cuman, pakon han ipatéh? Karena han mungken teujadi geujak woe ceupat that-that. Han mungken teujadi meunyoe Nabi geujak keudroe. Tapahami lam ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra. Bismillah dari, ukur dari ulèe. Inan meutuléh kalimat tasbih, subhanalladzi. Setiap Al-Quran dimulai dengan kalimat tasbih, yakinkanlah ke depannya ada cerita, ada kejadian yang terjadi, nyang han ipatéh lé ileumé akai. Keumulailah kalimat subhana, ka saboh. Yang kedua, subhanalladzi asra. Kalimat asra, kamoe duek dayah fi'il na fi'il lazim, na fi'il mutaaddi. Asra dasar kata sara fi'il lazim. Geuziyadah bab jadi kalimat asra. Maka berjalan nyan kon lé Muhammad berjalan sendiri, tapi diperjalankan akan Muhammad. Inan keuh dapat kita pahami. Nabi Muhammad Isra Mi'raj kon geujak keudroe, tapi neuba lé Allah lewat kendaraan nyang na lam syurga nyang geupeunan Keujeuet bukrak, ai droeneuh. Burak, kon bukrak. Bukan seuôt laju bukai. Dubna tiga teungku ipo burak, tiga ibuka sayeuep sejauh mata memandang. Dubna tiga ipo burak. Ureuëng syiek lôn nyang dimuliakan Allah, bèk ilèe lôn peugah antara Muhammad ngon Allah, nyan makhluk ngon Khalik. Sesama makhluk pun bisa terjadi, Umi. Dari gampông Lam Pupok nyoe tajak u Kudée Indrapuri padub menit? 5, 10. Oh, padub? 5 menit. Droeneuh neujak u Kudée Indrapuri 5 menit. Lôn tanyong bak droen sidom. Turi sidom? Semut. Sidom nyang na i Lam Pupok, Lam Pupok. Ék ijak u Kudée Indrapuri 5 menit? Ha, ék ijak, meunyoe ijak keudroe. Singoh beungoh pat geusyik. Tahu pat geusyik? Pat. Lagèe abang bunoe kon Walid peugah laju. Ka lé. Bèk pat geusyik, Walid je mantong. Singoh beungoh Walid peuduek Honda jak jép kupi u Kudée Indrapuri. Rupanya lam kéh Walid na sidom. Peuploh Honda Walid cru 5 minèt trok keudeh. Poh 8 geuteubiet inoe, poh 8 lewat 5 trok Kudée Indrapuri. Sidom meunokon ka sép mumang lam kéh. Ijeungeuk sidom u luwa, oh. Kudée Indrapuri, blok ilôn bak sot sidom. Walid geujép kupi keudè 10 menit, balek lom keunoe 5 minèt jak jép kupi 10 minèt, 15 minèt, woe 5 minèt, 20 minèt. Suet bajèe Walid geulihat bak sangkotan lam rumoh Walid. Sidom nyang na lam kéh iteubiet, meurumpoklah deungon ngon-ngon sidom. Ikheun lé ngon sidom, "Dom, na lôn dom. Ho kajak meunoe hana deuh-deuh keuh? Lôn jak u Kudée Indrapuri, pajan kajak poh 8, pajan kawoe sak nyoe. Man kok 20 menit kajak jak woe han kupatéh kah makhluk paleng ubit umat teungoh blang nyan han trok kajak 20 menit." Iseuôt lé sidom, "Ka pike kah lôn kujak keudroe ku? Kon, lôn meugantung lam kéh Walid." Akhirnya sidom nyang hana akai ipatéh jih. Oh, ku han trok teuma. Ah, meunyoe meunan, dum makhluk ba makhluk bisa terjadi, apalagi Allah nyang ba. Jawaban pertama, benar adanya Isra dan Mi'raj. Yang kedua, na nyang peugah Isra Mi'raj Nabi, Nabi bertemu dengan Allah lewat mimpi. Itu dapat kita tolak dengan kalimat bi abdi. Subhanalladzi asra bi abdi. Kalimat abdi, setiap kalimat abdi tersimpan dua unsur. Yang pertama jasad, yang kedua ruh. Nyoe tanyoe malam nyoe nyang teuduek-duek nyoe abdi nyoe. Abdi, na roh na jasad. Iteubiet roh, tinggai jasad. Jasad nyan peue teuma geukheun? Manyét. Nyang iteubiet nyan roh, bahasa Aceh pocong. Meunyoe Nabi geumeulumpoe-meulumpoe ngon Allah, bèk abdi tuléh inan nyang cocok. Subhanalladzi asra birruhi. Meunyoe meunan, jawaban yang pertama, benar adanya Isra Mi'raj, benar Nabi berjumpa dengan Allah bukan lewat mimpi. Ureueng syik lôn, pendengar yang dimuliakan Allah, nan deungoe mantong. Na meukarat jak woe. Ka. Dalam perjalanan Nabi menuju Masjidil Aqsa, bermacam-macam fenomena-fenomena yang Nabi kalon, yang jeuet iktibar keu geutanyoe uroe nyoe. Di antara laén Nabi neukalon sidroe ureueng inong tuha, dubna tuha teungku, tuha utok yok-yok. Nyan bahasa kamoe Meureudu, tuha utok yok-yok, teuh geujak meuyok-yok. Teuh geuduek ulèe teuôt ngon ulèe-ulèe ka seunteuh. Lhèe boh ulèe meusapat, ulèe bateuh ngon ulèe teuôt meusapat teuh geuduek. Kiban cara, wallahu a'lam. Dubnan tuha. Tapi pakaian nyang geupakèk begitu indah. Perhiasannya begitu mewah. Soe mantong nyang kalon ureueng inong tuha nyan terlena, terpedaya dengan perhiasannya dan dengan kemewahannya. Nabi geutanyong, "Jibril, apa tamsil itu, Jibril?" Jibril menjawab, "Muhammad, nyan keuh nyan tamsil kehidupan umat gata di akhir zaman. Donya semakin dekat kiamat, donya semakin tuha, tapi donya semakin dibaluti dengan bermacam-macam porak-poranda keindahan alam. Umat gata lalée nikmati indah donya, hana sadar donya keuneuk ka teujadi peue gohlom? Ka peue gohlom? Na lalée tanyoe uroe nyoe? Na lalée peue hana? Meunurot lôn kaji-kaji, lôn wét-wét, lôn ngieng-ngieng, lôn kalon-kalon, tanyoe uroe nyoe teungoh idakwah lé donya lewat 4F. Nyoe apa? F yang pertama, fashion. Inong agam ka abéh lalée ngon fashion gaya udeb. Islam ndak pernah melarang kita fashion, tapi fashion yang menentang ngon Islam itu yang dilarang. Putra fashion aneuk agam ka ngetren celana pendek uroe nyoe. Dan bala barosa kuah that lôn mak di na keupeurcayaan bak masyarakat Aceh. Malam Jumat lôn pidato di Masjid Raya lam rangka Isra Mi'raj, hadir aparatur pemerintahan provinsi, maka lôn sampaikan masalah luweue puntông. Adak jih di kota Banda Aceh bék biarkan lé aneuk muda luweue puntông. Meunyoe jameun luweue puntông luweue likoh. Uroe nyoe ka imuka di keudè sikhusus luweue puntông, kon puntông-puntông cit bak boh pha luweue. Nyoe lôn buka rahasia bacut. Salah saboh penyebab terjadi homoseksual ureueng agam ngon ureueng agam gara-gara ureueng agam iteumeung deuh urat pha jih bak ngon jih. Lôn agam ngon lôn agam, na deuh boh pha bak ngon, deuh urat pha terbangkit birahi walau sesama jenis. Ini yang neukalon bencong-bencong, paih ka lheueh ithok lôn panyang. Teutap luweue puntông ithok. Tapi nyoe dianggap biasa, nyoe fashion bagi mereka. Ya agam luweue puntông. Oh, lagée kontak listrik. Oh, ticet. Inoe ijo, lagée lambeng manok ulée. Fashion gaya. Pakai aneuk tip nyan bak geubinyueng fashion gaya, ya agam-agam. Ya inong-inong lawét nyoe teungoh fashion ngon jilbab selendang. Nyan ho nyang jak jilbab nyan. Pakai pih salah. Meuka pakai sawak keunoe, sawak keunoe, nyoe tan meupeukab, nyoe sawak keunoe. Na beutôi? Salah. Alèh nyan ngetren meunyoe jameun luweue li keutat, inoe kon lé luweue li, luweue ija. Rata-rata dara mandum luweue ija, adak ikeue panggong na teumpok-teumpok di empat. Nyan na payah beudôh lé duek juna keu kah. Sehingga terbiasa lam buet salah, hana soe peugah-peugah, dianggap salah nyan beutôi, nyan ka sép malam nyoe. Banyak ka hana peugah lé, peugah huköm nyoe. Ilôn peugah haba hana peutimang, hana mangat ngon ureueng, hana urusan. Ka deungoe, deungoe, ka deungoe, ka woe. Ilôn meunan laju. Ha, payah peugah, dak kon nyoe ka bulan kana ikeue, ka meunoe kujingeuk lé, kujingeuk lé, rideh, ka paih até lôn. Manusia yang baik bukan manusia yang tak bersalah, tapi yang meutobat daripada kesalahan. Nyoe contoh, karena mengikuti era globalisasi. Seakan-akan itu benar, itu salah. Nyoe malam nyoe lôn peuingat bak adoe-adoe lôn nyang na di gampông Lampu Pok. Ureueng inong tôb aurat wajéb tôb dua. Nyoe deungoe beuget. Ma wajéb peugah keu aneuk, yah wajéb pham aneuk. Nyang peurtama tôb aurat ureueng inong, tôb warna aurat. Bék pakai bajée lipéh, teumbus warna kulét. Itu pertama. Nyang keudua, wajéb tôb beuntuk. Kiban teungku tôb beuntuk, bahasa gata kamoe Pidie Jaya, nyang meucindot bék deuh cindot, nyang lhôk bék teupui gob na lhôk. Thok luweue beureubeuntuk boh ba hareuem. Maka coba berhijrah. Nyoe keuh lôn kheun keu aneuk droeneuh kon. Cuman orang yang baik bagaimana mendengar sebuah nasihat untuk memperbaiki dirinya. Keujeuet belajar menerima kebenaran walaupun itu pahit. Coba sama-sama berhijrah. Itanyoe mak taibadah uroe malam. Tanyoe ayah ibadah uroe malam. Tapi aneuk tanyoe udeb lam maksiat kepada Allah. Aneuk tanyoe udeb lam murka kepada Allah. Karena hana soe meupeugah-peugah lé, maka buet salah dianggap sebuah kebenaran. Lôn ulang sikrek bahasa meunan nyoe. Dikala perbuatan yang salah, dak ada lagi yang melarang kesalahan itu, akhirnya kesalahannya dianggap sebuah kebenaran. Dan berdiamnya orang baik, ini awal kehancuran bagi agama. Paham ke semua? You understand? Let's go. Ya. Ureueng chik lôn nyang dimuliakan, memang tetok lu keutat lagak nyoe. Sôk bajée keutat cantik, sôk luweue keutat cantik, tapi gata geutarek dalam nuraka. Mulai jinoe nyan bajée keutat bék lé tangieng, siluweue lé jing meubék tahawa. Mulai jinoe beudôh tataubat, tapakée bajée bék keutat-keutat, yang sedang-sedang saja, yang sedang-sedang saja. Aku suka dia, Mak. Berkenara. Jamaah yang dimuliakan Allah, nan deungoe mantong buah na. Ureueng chik lôn nyang dimuliakan Allah, nyan adoe lôn jaga beugöt, nyang keujeuet ureueng inong nyang göt, yang selalu menutupi tubuhnya. Nyoe lôn cerita bacut. Ya, taduek dari ah. Ya, na kursi pri. Majok dah kok. Dah ni lungkop dah. Buka. Wa bak salom. Maka, yang pertama didakwah lewat fashion, gaya, lôn tanyong, soe teuga fashion ureueng inong ngon ureueng agam? Yang jujurlah. Nggak ada dusta di antara kita. Tapi lôn kalon di lapangan, meuseu na pesta lam gampông Ciseuôt. Meuseu lam buleuen nyoe, lam pupok nyoe na pesta peuet pat. Kira-kira ureueng inong neuteujeuet sôk bajée-bajée that? Nyang na bajée cuma saboh warna ijo botol. Teujeuet pakék ban peuet pat, tapi kamoe agam meuteujeuet. Peurangkat gampông tuha peuet tuha lapan keuchik teuk bagatok na bajée seuragam, bajée paték. Ho nyang jak bajée nyan? Pesta pih nyan, nujoh pih nyan, molod pih nyan, khauri blang pih nyan, na malée hana. Fashion boleh, beusesuai dengan belanja masuk. Óh tameugaya udeb ta-eu yah teusawa. Óh tameugaya udeb ta-eu mak teukiban. Peurumoh meunan cit óh tameugaya ta-eu pintoe na lambang PKH. Hati-hati. Ingat haba ureueng jameun, jak balaku linggang, pinggang balaku ija, ngui balaku tuboh, pajoh balaku. Nyoe konsep udeb. Lé gaya pai takheun sikeuteubiet ureueng inong gampông nyoe pai takheun, "Masya Allah. Ya Allah, kakak tu tabarakallah, subhanallah," ta-eu ujong lakoe, "Innalillah." Taeu gaya sang-sang peurumoh sekda, 'oh tapareksa trok gampông, meukeunong sekdeh hana soe tueng. Na deungoe peue hana? Na pengen bahagia? Lôn peugah meulayeue lam konteks tasawuf. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata. Bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Hana patéh lôn boh contoh. Raneuk nyang pat na keudè neuduek bak keudè ngon suami neuseupôt rab-rab meugreb jeuem poh 5:30. Na ureueng gampông cru geuteubiet ngon Honda Nmax ngon lakoe geuh, cukup manja cu Honda. Jaroe bak bumpa lakoe. Keueng bak bahô nyang meunan sawa. Neukheun droeneuh bak lakoe neuh, "Ayah, neueu gob." Tiep seupôt nyang éh ngon lakoe kiban bahagia, keu lagèe droeneuh saho hana ba lôn. Seakan-akan ureueng icong Honda nyan bahagi, rupanya ureueng icong Honda nyan geucukéh peurumoh geuh likot. "Dek, na lôn bang, ka eu awak jih. Bak trah rumoh iduek bahagia, keu lagèe kah tiep uroe ka pakat jak." Lheueh buet bandua hana bahagia. Nyang icong Honda hawa beulagèe jih, nyang jih hawa beulagèe nyoe. Pakon hana bahagia? Hana mensyukuri situasi nyang ada. Contoh lom, neujak bak teumpat mi, hawa nak pajoh mi keupiting ataupun mi udang. Neujak ngon lakoe. Droeneuh duek sagoe nyoe, sagoe jih na ureueng cit ngon lakoe. Droeneuh pajoh mi ngon lakoe biasa-biasa mantong. Sagoe jih kok brat manja peuap-peuap mi. Lakoe peuap peurumoh, peurumoh lakoe neukheun dan bak ayah, "Ayah, tengok orang tu, mamak pengennya kayak itu, wah." Pakon hawa teuh bahagia lagèe ureueng peuap-peuap mi jih nyoe bukon? Padahai tapareksa kon bahagia, taleuek dua baroe seupôt rujuk keulayi. Meunyoe meunan bahagia bukan pada pandangan ma, bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Na deungoe peue hana? Tanyoe mak rayeuk that heuet nyang gara-gara hubbud dunya, cinta kepada, akhirnya itrok keurôi, cinta kemegahan, cinta pakaian, galak pakaian mewah-mewah, akhirnya menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Nyang keujeuet mak meutuwah bahaya, peuturot nafsu, reuloh teuh, beutôi bukon? Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh, peureuséng lagèe tameubileueng angka. Sa dua lhèe peuet limong, nam sampoe reutôh, han putôh-putôh teungku 'an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, adak dibi jeuet keu mandong, lheueh nyan hai teungku hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru, lheueh nyan hai teungku hawa laén lom. Peuturot hawa nafsu. Beutôi bukon? Teungoh na Honda Nmax, hawa PCX. Ka na moto Avanza 2022 Veloz tipe Q, ha, ikoh Rebon, ka hawa Rebon. Rumoh cukôp lagak meucèt, kureueng lagak, phok sagoe rumoh, relit, ka bloe cèt Jotun lom. Rumoh ka lheueh ubé rayeuk, ruang tamu kosong, "Papa, papa, iya mama. Mama pengen punya sofa," ka bloe sofa. Lheueh na sofa, duek icong sofa, kalon sagoe rumoh, "Ayah, kurang cantik rumah kita, Ayah." "Kenapa?" "Ndak ada lemari sudut." Ka bloe lemari lengkung nyan, lheueh na lemari, ka tan na soe. Tajak u rumoh ureueng jak u haji, na ciriek haji, ciriek kuneng. Tanyoe hana jak u haji, jak u Indrapuri, bloe ciriek putéh, cèt kuneng. Ya inong-inong, fashion hawa gaya udép, iPhone han ék lé, iPhone 11, 12S, beu 17 Pro Max. Aneuk 17 Pro Max, ayah J Pro Max. Gaya. Habéh-habéh. Meunan cit kamoe agam, hawa kan, ya kana peurumoh pijuet, hawa peurumoh tumbon. Pijuet tan soe tingkue, tumbon neuk tingkue, reuloh tanyoe peuturot hawa na, beutôi peue salah? Nyang keujeuet coba beulajar mensyukuri nikmat yang Allah beri. Na deungoe peue hana? Maka woe bak that, perempuan yang baik, Itulah perempuan yang merasa malu. Maka bak saboh uroe geutanyong, entah Aisyah nyang tanyong, entah Fatimah, lôn ka tuwoe, "Ya Rasul, siapa perempuan yang baik?" Bèk lé, lôn tanyong bak adék-adék nyoe, nyang pengen jadi perempuan yang baik. Na pengen jadi perempuan yang baik? Maka Nabi menjawab, "Perempuan yang baik yang pertama, yang merasa malu jika dirinya dipandang laki-laki, yang kedua, merasa risih jika berada di hadapan laki-laki." Ini perempuan yang baik. Karena ureueng agam malèe, ureueng agam nyoe ureueng inong nyang gèt. Maka ata nyan ikutilah jejak ibunda Nabi. Soe nan mak Nabi? Aisyah. Aminah. Mak Nabi Aminah cukup rayeuk malèe. Watèe jameun meukawen kirém seulangké blah Abdullah, ingin neukalon rupa Aminah, Aminah han geuteubiet lam kama, duek nan malèe. Kon lagèe tanyoe uroe nyoe. Itanyoe tunangan punggui rumoh. Putra nyang punggui nyan putra ikheun? Ekor. Oh, ekor. Nyoe payah peugah. Tunangan uroe nyoe tunangan salah. Nyan punggui, dekor, teumeuseue soe tunangan Fajri. Tunangan ngon Fitri Salsabila. Tuléh inan F love F, peugöt gamba incien. Trok ureueng tuha gampông lam laén jak keunoe lam pupok. Nyoe kamoe gampông lam pulan meutrok keunoe teuka hawa kamoe neujak peuet bungong nyang na lam rumoh nyoe. Bungong rumoh nyoe harum seubab meuwangi, trok ipo keudéh u gampông kamoe. Ilôn watèe geupeugah bèe bungong nyan Pak Camat teukhém lôn. Kiban jalan meubèe bungong bak-bak ka patah. Ukheue cungké higam nyan pane lom bèe bungong. Akhirnya seuôt ureueng blah na beutôi rumoh nyoe na bungong. Bungong nyoe mantong icong bak payah peudong rinyueng 20 neuk. 20 neuk sineuk 8 juta. Mubuh. Akhirnya seuôt ureueng blah déh siap kamoe ba 20, tapi uroe nyoe tapeudong laju ilèe rinyueng taculok aneuk dua neuk. Teumeujak ukeue muba 18 neuk treuk tunangan. Ka lheueh peugah haba ureueng tuha ka beudôh Teungku Lincong, ka beudôh sigam nyan jak ukeue, ikeue dekor nyan ka meu'en pusok-pusok incien. Ya inong pusok keu agam, ya agam pusok keu inong. Alèh nyan tikui lah. Alèh nyan peugah unoe lah, beutôi. Nyan soe yue. Ilôn nyang hase lôn pike Pak Camat, ka jeuet awaknyan dua teungoh mabök asma, teungoh mabök cin, ka awaknyan mabök, nyang tuha-tuha peugah haba meunoe mabök cit. Ka geu-eu nyan salah, peugah ngeutap. Eh, nyoe pakon meunoe model nyan han jeuet nyan. Gohlom meukawen awaknyan, pakon ka mat-mat jaroe, pakon ka busok-busok incien. Nyoe mulai malam nyoe lheueh dakwah di lam pupok, bèk lé na dayang. Tunangan lagèe ma, tunangan jameun laju musok teupeu tangkah-kah ka lahé uroe nyoe. Nyoe hai jak deh. Nyoe lakèe meu'ah bak jamaah ilôn meunan droe lôn peugah haba. Pam tum pam pum beucu. Awak meureudu mata hu su meudagang. Peugah haba lagèe ceurah beukah lôn Pak Camat ureueng binéh pasi. Dayah lôn ngon laôt peureutôh mètè geupeugah inék lôn jameun ureueng binéh pasi kon klo pris klo klek thon barang. Na deungoe? Maka ikuti jejak Aminah cukup rayeuk malèe. Aminah meunyoe surah geuduek bak ateueh rumoh, lewat ureueng agam geupeutrôn ija seulendang geututôp aki-aki. Aminah, Aminah mak Nabi. Aminah inoe deuh ureueng agam ka tamah ibot. Aminah sidroe dara lam duson nyang anggon mamèh serta mempeusona, meubudi akhlak sopan ngon santun, boh lam ôn hantom teupèh ngon peumuda. Hai dara lôn sayang, cok tauladan bak Aminah. Na deungoe? Tauladan bak Ami, bukan bak Inara. Jamaah yang dimuliakan Allah, wa bak salam bèk lalè sainan. Yang pertama, dakwah donya fashion. F yang kedua, geutanyoe idakwah food, maka putra nyang hana makanan uroe nyoe. Gorengan bermacam-macam, jameun kheun bada, inoe pisgor. Ilôn pike peue piskor, mai pisang goreng, jameun bada geukheun. Na lom batagor, bakso tahu goreng. Alèh nyan keubab Kendaki, putra lom pizza, alèh nyan na kueh lom ulang tahun. Nyang peue kueh nyan? Kores. Ai raya, bubé apam keubeue raya. Ya kan? Alèh nyan tajak u keudè, na lom makanan uroe nyoe bakso, macam-macam bakso. Na bakso, bakso goyang lidah. Ilôn teuingat, na tapeuseumeujôh hana goyang lidah. Tajak u timu, na bèk luwah daerah malèe gob, na pernah lôn dakwah u timu lôn jak, na blah uneuen jalan, bakso janda goyang. Lôn kheun lôn bak supir, bèk kapiôh, takot igoyang lé janda. Ha. Macam makanan pat mantong meugah tajak mita makanan nyan, beutôi peusalah. Lakèe meu'ah, lam gampông na balè beuet, beutôi peue kon? Geulakèe péng buleuen lé gurèe sibuleuen 20 ribèe, Arab hana ngon bayeue. Tapi tiep uroe tiep seupôt jajan aneuk 10 ribèe, 15 ribèe keu makanan tiep uroe na. Beutôi peue salah? Lakoe beungoh mita péng, woe keureuja poh 5, manoe-manoe cok Honda beurangkat, ho jak pabéh. Ngeri tu, tu keudroe. Ya, ilak idakwah lé makanan. F nyang keu lhèe putra fun, tempat nongkrong. Kafe-kafe, rek-rek makin hari makin indah, betul tidak? Beureukan lam blang nyan bui manök, uroe nyoe ka itambak ka jeuet keu rek. Kafe lampu cukôp lagak, uroe malam nongkrong bak kafe nyan. Muda-mudi teubiet, mereka haus hiburan, mereka haus karaokean, mereka haus konser. Tiep malam keubah gampông jak duek bak rek-rek kafe nyan. Akhirnya mereka jauh dari didikan agama. Ka teujadi peue gohlom? Nyang keupeuet F, filem. Putra filem nyan uroe nyoe kheun medi HP. Na lalè ureueng ngon HP. Mulai manyak sampai tuha, beutôi peue salah? Nyoe aneuk miet SMP, SMA rata-rata peumaén maén game online. Bahasanya game FF. Kai khen? Nyan roh lam kawan. Nyoe lôn peuingat malam nyoe ka adoe lôn ban keujadian 4 uroe nyang lalu di Pidie Jaya, gampông daerah Ulèe Glé nan gampông Poroh. Sidroe aneuk miet jak sikula, kalau ndak salah kelas 3 SMP atau kelas 2 SMP. Gara-gara lalè maén ngon game FF, rab pungo. Mata ka balek-balek, jaroe nyoe meunoe teuh uroe. Teumeunak sidroe peugah haba sidroe, "Ho kajak, ho kajak, ho kajak, sipak tu, ho kajak." Sehingga han puléh irehab di Pidie Jaya, uroe nyoe ka irujuk u Banda Aceh untuk rehabilitasi. Ini kejadian. Nyan aneuk miet nyang dara-dara bacut ubat teuh lalè ngon TikTok. Na lalè ngon TikTok. Tuha muda pungo ngon, ka nyang muda-muda, nyang tuha pih hana thèe droe. Ngon daster ôk meukeuripô, sikok bagi duo, sikok bagi duo. Ya Allah, ya Allah. Uroe nyoe bak TikTok lalè ureueng bak live, nyoe bukon. Live TikTok boleh, boleh selama hana meulangge ngon syariat, tapi realita lapangan ureueng lalè main PK-PK-an, beutôi? Hanya demi gift, hanya demi topi, demi singa, demi bunga mawar, demi secangkir kopi, rela mengombar-ombarkan aurat di media. Rela manoe lumpur, manoe seulendé, terbuka aurat. Kadang-kadang meu'ah cakap nyang talo sampai meu'ah cakap bahasa hana gét mah, sampai meu'en sut BH. Nyang talo na pernah lôn kalon icok minyeuk GPU ipeutamong keudeh. Ma minyeuk GPU tatamong keudeh kiban hi mah. Ini kejadian di Aceh. Kita komen tanyoe, "Ya Allah, syara meutuwah pakon meunan buet keuh? Pakon hana malèe keu lé, hai syara meutuwah bèk ipeurbudak lé media, peue seuôt iem droeneuh. Dak droe teungku that seumeubeuet mita seudeukah ka neujak." Até keu ma keuh, hai. Ma na kukheun lah até sagai, hai. Nyoe malam nyoe kukheun. Nyoe bukon. Bèk lé jiseuôt nyoe bukon. Kira-kira na parah PK-PK nyan teumalam peue hana? Ipeulhon aneuk gob bak PK, pat keujadian di Aceh. Uroe sa gohlom mulod, putra keujadian. Imeuzina bak live TikTok. Na hai Aceh. Na malèe tapeugah droe seurabi Meukah. Na malèe. Mandum diperbudak oleh uang. Nyang keujeuet ngon péng reuloh ureueng, ngon péng gét ureueng, ngon péng putôh syara, ngon péng meusambong syara. Meunyoe gasien tan syara, ci kaya, nyan syara lôn. Nyan pak cék lôn sabab na péng. Beutôi peue salah? Ka jeuet ureueng syiek lôn, adoe-adoe lôn, silahkan bermedia, tapi batasi, bèk hampoe cap meunan media. Lhèh-lhèh baju na u kadang-kadang nyoe keupeue nyang sampai meusambong-sambong, ya Allah, hana nyoe peugah malèe haba-haba. Nyoe lôn peuingat, nyan ka na neubaca doa tapi. Allahumma inna na'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati masihid dajjal. Neupeuseulamat lôn bak fitnah dan nyan barô cuplikan Dajjal, belum Dajjal. Nyoe kita hidup di zaman fitnah. Demi bunga, demi singa, demi gih, peue nyang yue tatem. Yue grok laleuh hok, laleuh hok tatem. Yue péh capli, yue boh capli tatem. Na tingkatan tet lilén, ié tet tok lilén, theun ucong muka tatem. Nyan barô cuplikan-cuplikan Dajjal, belum datangnya Dajjal. Meunyoe Dajjal nyang trok, anoe ramah jeuet keu méuh, paki takot tameutuhan ngon Dajjal. Nyan barô tingkatan bungong ijok teusuet bajèe. Gih ijok teusuet pakaian, paki keuh trok Dajjal. Kah peue boleh? Nak meukawen nyoe, mudah. Simayang 8 juta, na péng, icok anoe hai ramah, bung jeuet keu méuh. Ureueng maté peuudép, bak kaya maté peuudép, lôn yakin roh tameutuhan deungon Dajjal. Naudzubil. Maka, bak saboh uroe sahabat geutanyong bak Rasul, "Ya Rasulullah, siapakah pengikut-pengikut Dajjal?" Nabi geuseuôt, "Nasrani dan Yahudi dan Nasrani." "Man umat droen, ya Rasul?" "Golongan umatku," kata Nabi, "paling banyak pengikut Dajjal perempuan." Umat Nabi Muhammad paling le pengikut Dajjal kelompok perempuan. Kira-kira ureueng lam media nyang brat ureueng inong peue ureueng agam? Ka jeuet piôh aneuk meutuwah. Donya di ambang kiamat. Cuplikan kiamat Allah peudeuh. Gohlom na seujarah nyang ka u likot banjir. Itreun kayèe meugulong-gulong di gunong itreun kayèe. Bui-bui raya kayèe ureueng nyoe ka lheueh geujak, awak lé ka lheueh geujak keudeh. Kok ngeuri mak meutuwah. Ie raya kali nyoe teuh ijak ikubah ngon iwoe jih toh. Kayèe kubah ngon tanoh santeut dong nyoe rumoh Teungku Meutuah lheueh kamoe kueh bak dayah Abia Sri Gadée. Lheueh kamoe kueh mak meudang bak aleue dasar nyoe ot lhok tanoh. Beko-beko ilakèe meuah kreueh that-that tanoh. Allah punya tentara Allah, pajan Allah kirim tentara dikala kita bermaksiat kepada Allah, dikala kita zalim kepada Allah. Maka adoe lôn syara lôn. Jangan diperbudak oleh media. Nan deungoe meuhana? Nan deungoe meuhana? Hati-hati, waspadalah. Bahaya. Bahaya. Nyang keujeuet malam na aneuk lam kama neungieng pui peugah. Teungoh pula bingkui. Dan singgung tu. Maka awak bak that, meunyoe meunan ureueng syiek lôn hati-hati dengan kehidupan dunia di ambang pintoe kiamat. Nyoe gohlom kiamat, mak baru cuplikan kiamat. Aceh Tamiang. Jeunazah lam minggu banjir nyan teupeuduek-peuduek bak pintoe kidée, hana soe peureumeun teutôb-tôb ju meunan. Nyoe gohlom kiamat ka nafsi-nafsi teuh. Pakri keuh kiamat nyang seubeunarnya mi ureueng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan. Woe bak that. Mak ureueng syiek lôn berbahagia, maka Nabi kalon sidroe ureueng inong tuha, maken tuha maken indah perhiasan. Nyoe keuh tamsilan dunia, maken toe kiamat, maken tuha donya, maken nampak takalon keindahan demi keindahan. Jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, Nabi neukalon lam nuraka cukôp ramé ureueng inong. Peue nuraka mi donya bila ureueng inong nyoe? Jibril, pakon le that ureueng inong lam nuraka? Muhammad, nyoe keuh nyoe umpama umat akhir zaman. Teungoh tanyoe Muhammad, ureueng inong nyoe meunyoe bahasa tanyoe meunoe mak kheun. Ureueng inong seumayang geutem, puasa sunat Keumèh geutem, puasa Rajab geutem, meuratéb geutem, meuzikir geutem, jak beuet ramé ureueng inong. Tapi pakon cit ureueng inong le nuraka? Jawaban satu, han ék geutaat keupada nyoe-nyoe teungku. Nyang keujeuet, persen pasah luar biasa ya, cit. Pasah, pasah, neucré ku, pasah keudeh, neucré ku, pasah keudeh. Sang-sang 'oh tacré kan bagah that meurumpok lakoe laén, igob ka ipike-pike di ilée. Kiban meukawen, aneuk saboh Chevrolet. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peuingat, Umi. Iblih hana peue laén mak. Meunyoe gohlom krab ngon ureueng agam, ipeukrab lé Iblih. Óh watèe ka jeuet keu lakoe, ipeureunggang. Nyang keujeuet ureueng syiek lôn, Iblih jiteupeue. Syurga istri ada pada ridha, maka Iblih ka na meujanji ngon Allah watèe geuusé lam syurga lé Allah. Ikheun lé Iblih, "Ya Allah, lôn ridha tamong neuraka, tapi neubri keuseumpatan sampoe kiamat. Bah kuwék-wék lé donya, lôn jak mita ngon nak na ngon lôn lam neuraka." Iteupeue lé Iblih ureueng inong nyoe syurga na bak ridha lakoe, maka ibisik lé Iblih sabe-sabe kupu, bèk tatem taat keu lakoe. Hai, neupatéh syurga bak lakoe. Ubit dak suruh. Arak nyan nyang patéh nyan pih tan lakoe. Nyang na lakoe, neupatéh syurga bak lakoe. Na jamaah lôn gurèe Pak Camat, han geupatéh syurga bak lakoe. Lôn peugah lôn bak ureueng inong, Umi, tamita ridha lakoe, syurga bak lakoe, geutanyong, "Teungku, neupeugah syurga bak lakoe nyoe, oh, ék beutôi man?" Pakon meunan tanyong, hai kon, teuta eu lakoe meuhi nuraka. Hai. Lôn seuôt ilôn, soe brat hi nuraka lakoe droen ngon lakoe Asiah. Asiah soe lakoe? Baleman. Oh, Fir'aun. Na hi nuraka Fir'aun. Kon meuhi cit jih tungoe nuraka. Tapi Asiah, Fir'aun cit tungoe nuraka, tapi Asiah mampu mencari ridha Fir'aun hingga Asiah menjadi bidadari. Ha, keujeuet lakoe tanyoe kon Fir'aun mi. Na lakoe lagèe Fir'aun. Ah, mat hi dagai. Kon Fir'aun rab-rab. Keujeuet mita ridha lakoe. Mak, na pengen tamong syurga? Beuraya, oh, na pengen tamong syurga? Lôn peugah saboh cerita, ék deungoe. Bak saboh uroe geutanyong lé aneuk Nabi bernama Fati, "Ayah, siapa ayah perempuan yang pertama masuk syurga?" Geuseuôt lé Nabi, na sidroe ureueng inong neuk nyang tinggai bak binéh kota Madinah nyang bernama Muti'ah. Dialah perempuan yang pertama masuk syurga setelah masuknya syurga Ummul Mukminin. Maka Fatimah hana geupreh singoh lé, geuwoe u rumoh geulakèe idin bak Ali, "Ali, suamiku, neubri idin keu lôn, lôn jak bak rumoh Muti'ah, lôn nak buktikan ayah geupeugah Muti'ah penghuni syurga." Beudôh Fatimah ba Saidina Hasan keu mahram. Trok keudeh bak rumoh Muti'ah, bisaleuem, "Assalamualaikum." Tambah that nyoe, "Waalaikumsalam." Soe i luwa? "Lôn Fatimah, putrinya Rasulullah." Neuplueng Muti'ah neubuka pintoe. Watèe geubuka pintoe, seunyum wajah Muti'ah. Geukalon bak jaroe Fatimah na sidroe aneuk miet agam, dari seunyum geukrok muka, geureudum geutôp pintoe. Geutanyong lé Fatimah, "Ya Allah, Muti'ah, keupeue tatôp pintoe? Peue han tabi tamong lôn?" Seuôt Muti'ah, "Fatimah, lakèe meu'ah. Kon han lôn bi tamong gata lam rumoh lôn, tapi hana idin bak lakoe lôn peutamong ureueng agam nyang bukan mahram u rumoh lôn." "Ya Allah, Muti'ah! Hasan aneuk lôn mantong ubit, walau mantong ubit, nyan aneuk agam bukan mahram lôn." Nyan aneuk Pak Camat. Ôk nan cerita mantong ka beda ngon ureueng inong lam pupok. Muti'ah aneuk miet agam gob nyang kon mahram han jeuet tamong uru. Itanyoe yah-yah aneuk agam gob ijak rumoh. Akhirnya, maka Muti'ah lakèe idin bak suami, uroe keudua gisa lom Fatimah. Singkat cerita, tamonglah Fatimah duek-duek peugah-peugah haba deungon Muti'ah. Teuma hana lôn teupeue lé peue geupeugah, hai ka treb that, pat ingat lé lôn. Tidak tahu, yuk, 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 lom na lôn, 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 lôn. Akhirnya, bahasa sikrek bak Muti'ah kira-kira jeuem rab luho, geukheun lé Muti'ah, "Fatimah, taduek ju ilèe jeuet, bèk ilèe tawoe. Nyoe rab luho, lôn nak magun siat treuk geuwoe linto lôn." Gèt. Beudôh Muti'ah jak u likot magun geureupang-geureupum hidang di cong meja, lheueh masak-masak ka leulah, beudôh Muti'ah jak u meuet manoe, lheueh manoe solek diri, peulagak droe, hias droe, beureutéh lagak. Cukôp lagak, hana lôn tu'oh peugah kiban lagak, seubab ilôn pih hana lôn ngieng. Sehingga lheueh lagak nyan beudôh duek keulayi ngon Fatimah. Teungoh duek-duek ngon Fatimah, suami ka trok geuwoe, geuplueng geujak buka pintoe rot, ingin menjemput pahala bak suami. Yang pertama diminta bukan apa yang dibawa pulang, tapi cium tangan suami. Muah, beutôi. Lheueh geucom jaroe, geugandeng jaroe lakoe. Tu'oh mak gandeng jaroe lakoe. Lagèe lam filem Shah Rukh Khan ngon Preity Zinta. Cok jaroe, gandeng, peutamong lakoe dalam. Ndak peduli bau apa suami. Peue keuh bèe reuôh, bèe khok, woe keureuja, hana peduli. Gandeng jaroe lakoe, peutamong lakoe dalam. Sampai lam riwayat geuseumanoe lakoe. Abéh geuseumanoe, geulap, geuboh minyeuk, geupeusôk bajèe lakoe, geupeuduek lakoe bak mija makan. Geuboh bu, geuboh kuah, geuboh eungkôt, geurhah jaroe lakoe, geuduek di sampéng lakoe, geupeungon lakoe pajoh bu. Han geutem duek lé ngon Fatimah, pakon khadam lakoe wajéb. Maka lheueh lakoe pajoh bu geutamong Mutiah lam kama, geucok sikrek kayèe. Geukheun bak lakoe geuh, bak suami geuh, "Wahai suamiku tercinta, uroe nyoe dubnoe lôn khadam droeneuh, dubnoe ék lôn masak masakan keu droeneuh, dubnoe lôn peulagak droe lôn keu droeneuh, kureueng seunang neuh ngon kayèe nyoe neupoh lôn." Ureueng agam seuôt nyan. Meuseu droeneuh ureueng agam meurumpok peurumoh lagèe Mutiah. Ipreh bak babah rot, iseumanoe, iseugot ôk, ipeusôk bajèe, iboh bu, diurot. Tiba-tiba lheueh pajoh bu, icok kayèe, iyue poh droe, neutem poh. Han, han kan? Ha, meunyoe lagèe awak nyoe. Adak hana iyue pih adak hambô. Ketawa tantom na, likot, likot balik keudroe. Bukai lé. Meunyoe meunan putra neukheun lé Fatimah, wajar ayah geupeugah Mutiah penghuni, luar biasa geukhadam suami. Ureueng inong nyang deungoe dakwah di gampông Lam Pupok na pengen masuk syurga? Beuraya su na pengen masuk syurga? Meunyoe pengen syurga, ék neupeugöt droe lagèe Mutiah. Ka deungoe? Ai dah buat tu kuah. Ah, payah ék mandum. Keusimpulan bak Mutiah nyan lhèe macam sagai. Nyang peurtama, peulagak droe keu lakoe. Nyang keudua, magun keu lakoe. Nyang keulhèe, manja deungon, nyoe mak malam nyoe ileumèe lôn bi keu droeneuh. Neupeubuet lhèe macam nak teunang até lakoe. Peubuet lhèe macam, pinah dua macam. Peue treuk neupinah? Nyang peurtama, babah bèk le that pèh-pèh. Adoe ureueng inong na ka ham geuwoe lakoe, hana geuwoe sapeue, balek yue keuluwa likot. Mangat jih ureueng agam. Jak ho nyang galak, woe jang galak droe kèe jra peue rumoh. Adak kan woe bawa di sinyak idon ku seumurah ilong. Ah. Nyai kamoe agam boh soh meureuga maju kutumbok ubek, kutumbok ubek adak. Nyang keudua, ureueng inong pinah bèk le that teumanyong, le teumanyong punca karu. Ha, woe lakoe, pat neuwoe. Bak simpang, bak soe? Bak keudè Bang Din. Bang Din tu. Aneuk si Leman. Ya Allah, si Leman tu. Adoe Abu Jafar. Abu Jafar tu, Abu Jafar ma kah? Pakai buhan. Pakai buhan. Kau salah tiga teuma. Ah, peubuet lhèe macam. Nyang peurtama, peulagak droe keu lakoe. Keuwoe lakoe cok uroe beuka lagak. Bèk lagak that nyoe, dub malam nyoe lagak kon ka hi ureueng nyoe. Singoh lakoe meuseu Pak Camat, woe kantô poh 3 poh 5 beuka lagak. Pak Geuchik, ho geuwoe kantô beuka lagak, eu peurumoh puléh hék. Kamoe tém woe bak hék, meu-eu droeneuh puléh hék. Nyoe kon tawoe bak hék, teujeue droe meutamah hék. Bèk sulet lôn tuan ci peulagak droe, meuseu lakoe droen geuwoe keureuja poh 3, iteungoh 3 beuka lagak. Boh li boh budak minyeuk wangi hab geuwoe lakoe com jaroe, ngah com. Lôn yakin pasti geutanyong, sabab beurokon pih hantom. Peue geutanyong ho reuncana? Hana ayah, man tumben lagak that. Hana, mamak preh ayah. Geukheun lakoe, ya, nyang beutôi ka peugah. Seumangat ureueng agam lagèe kuku bima pakèk beutik ijo. Puléh hék ureueng agam. Ha, nyang peurtama, peulagak droe keu, na peunteng peue hana? Peugah lakoe lôn hong teuka selingkuh ngon Kak Ti Cong Bada. Eh, Kak Ti tiep uroe budak meukilat-kilat muka, minyeuk makan dikeue pah meukilat muka. Idroeneuh tho hi keu pliek nyan. Maka peulagak droe keu lakoe. Uroe nyoe putra yah na doktor kecantikan dumpeue na. Budak ngon uet-uet badan nyang budak, sabon-sabon tadi taboh gleh di muka nyan. Dan deungoe ya. Kulom nyang na-na péng bacut jak bak dokto, filter nyoe, filter jih, cok nyoe, cok jih. Nak lagak hi hana péng, kudu neuboh, baiki nak gih. Bukan, deungoe mantong. Nyang pertama, putra nyang pertama, peulagak droe, beulagak keu suami. Nyang keudua, ureueng inong beupandé masak. Nyoe taeu jeulamé ngoe. 20 mayam jeulamé. Peurumpok peurumoh la radu wa barku. Tahôi ukeue iplueng debu. Kayue rah pingan icugom bu. Ngon tanyoe siuroe lheueng sabé karu. Troh bak iték mata sapi, teumasak mata keureubeau angah. Jeulamé 20 mayam, buet lé uroe ut-ut ukée. Cok dalam plôk nyan nyang meugreuek-greuek lagée ék barang peuti, buet lé uroe. Ya Allah ya Karim. Maka ureueng inong beucarông magut, mak. Ureueng inong jameun teuingat lôn masa mak-mak lôn jameun, nek-nek lôn jameun kreatif. Na pot bungong pula capli. Na lahan ikeue geupula rumpun. Na lahan sagoe jih geupula tom. Capli piet, capli rayeuk, pakon na sigoe-goe lakoe putôh beulanja tan meutomat peuet cong bak. Na lakoe tan beulanja tan gulée koh u rumpun, na lakoe tan eungkot lhok u likot na boh manok. Nyan ureueng inong jameun inoe pat takeuwöb lom. Hi gleh meuglu-glu leuh hi. Lam uroe panas. Ya Allah ya Karim. Nyang keujeuet ureueng inong beucarông meubuet hak muwa kamoe ho, nyoe mak, na lôn ayah, paki lé lôn hana péng lôn bloe eungkot bloe kuah seuôt. Ayah teunang, mamak dah masak. Peukuah pucôk keurundong pageue dipeuleumah. Geukheun lakoe mak sakét pruet ayah kaméng bak-bak ipajoh hana goe sakét. Ah, bukai lé ureueng inong beucarông magun. Nyang keulhèe, deungoe mantong. Nyang keulhèe ureueng inong beumanja deungon suami. Alhamdulillah, bunoe lôn duek ngon Walid di Ceupanti. Geupeugah Walid gurèe, lam keumasjidan nyoe nam boh gampông, ureueng inong gampông nyoe mandum manja ngon lakoe geupeugah. Nyoe pajan buleuen phôn meukawen. Nyan meunyoe buleuen phôn, ya Allah ya Karim. Pajoh pulang kama hidang pakèk prasmanan. Lakoe hana iwoe telepon. Assalamualaikum bang, waalaikumsalam. Abang pat? Abang woe laju jeuet adék kode. Weh adék preh abang, meunyoe abang hana woe adék han ipajoh bu adék preh abang. Nyan meunyoe ban-ban meukawen nyoe bukan. Ha, meunyoe retak-retak duek yub tenda nyoe soe keuneuk preh lom. Nyang beugeutelepon hai tapreh lôn hana that jam preh-preh lôn. Alèh nyan meunyoe ban meukawen pajoh bu eungkôt muloh panggang. Kheun bak lakoe, "Ih, abang hati-hati, muloh lôn tuleueng. Adék hai, eunteuk abang huek, kon huek, oh huek." Na aneuk meudua boh bang beuleuheun huek keumah aneuk ha. Bèk meunan, na deungoe peue hana. Nyoe lapung khém ileumèe, beumanja ngon lakoe. Lakoe beurangkat u luwa nanggroe keureuja, luwa daerah. Ini kan bahasa indah. Ayah ho jak. Nyoe dek tugaskan tu geuyue jak lôn u Medan lé bapak. Na pertemuan di Medan kheun, ayah hati-hati ya. Doa mamak selalu bersamamu. Nyoe kon, can that jak Medan. Nyang beugok akai, mata bèk seso-seso, cui inong gok landok tulau. Nyang insya Allah kan 3 minggu, 3 minggu na woe-woe. Berikan bahasa indah, dukungan yang baik, mat bak jaroe, kheun bak lakoe, ayah, hati-hati ya. Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali ku lepas benang ku genggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Nyan tah bak jaroe pok tu. Udahlah, meutamong. Kubur tak jadi iya. Ureueng syiek lôn nyang dimuliakan Allah, meunyoe meunan woe lom bak asèe. Putra mak meutuwah, le that-that perumpamaan nyang Nabi kalon watèe Nabi Isra dan Mi'raj. Mak, peusan lôn keudroe neuh, mak. Nyoe neudeungoe beupaih. Mak, tanyoe usia maken lanjut, óh ka tameukawen mak hana lé program laén, program putra peubahagia aneuk. Uroe nyoe ancô rumoh tangga bak peuturot heuet droe maséng-maséng, nyoe bukon? Lakoe heuet droe, peurumoh heuet, keunan ikheun bak TikTok, "Egomu dan egoku." Keunan gara-gara peutrang ego nyan. Iuri inong beutôi droe, ilakoe nyang korban toh a. Meunyoe meunan peusan lôn malam nyoe. Rumoh tangga mak tak seugampang membangun rumoh tangga lagée tabangun rumoh makan. Pakon geupeunan rumoh tangga, rinyeun sa, dua, lhée, peuet, limong. Maken manyang, maken hangeup. Maken manyang, maken tiga angén. Maken manyang, maken meudub-dub jantong. Peue makna? Ban tameukawen gohlom na aneuk, dua aneuk mati. Thon ukeue ka na aneuk, ka pimpeueng sinyak, susu sinyak, bermacam-macam. Uroe raya bajée sinyak, bajée mak sinyak. Keuneuk peugah peue teuma? Jangan pernah mencari laki-laki yang baik di dunia ini, ndak ada laki-laki yang baik. Yang ada saling memperbaiki. Laki-laki juga demikian. Jangan pernah mencari perempuan yang sempurna, karena di dunia ini ndak ada perempuan yang sempurna, yang ada saling menyempurnakan. Meunyoe meunan rumoh tangga yang baik, saling pengertian. Lakoe mengerti kodrat perempuan bagaimana, perempuan mengerti hakikat lakoe bagaimana. Peusan lôn, hana rumoh tangga nyang hana karu. Bèk lé, droeneuh ureueng agam neupatéh rumoh tangga na nyang hana karu? Nya, nda rumoh tangga hana karu na, sok ureueng bisu. Nya, na paké-paké doa. Meunyoe normal tanyoe karu lam rumoh tangga. Lagée tameusie aweuek ngon beulangong, kreh keunoe, kreh keudeh, mangat bu goreng keubai kok-kok beulangong. Mangat mi goreng kan kroh, kroh, kruk, cmiek lé boh luwa. Meunyoe meunan meukreh beulangong keu mangat rumoh tangga, bèk neukhok punggong beulangong beureutoh. Meunyoe meunan karu rumoh tangga biasa, nyoe peusan lôn lé keu ureueng agam. Ureueng inong, ureueng inong, ureueng inong, ureueng inong, ureueng inong. Sibuleuen sigoe na watèe ilhab droe keu ureueng inong. Bèk lé ngon droe manok jeuet lawan. Beutôi lôn peugah, nyan peurumoh neuh, peurumoh neuh. Meunyoe ka ibaca rukon khutubah bak ulèe peuratah, cok honda teubiet. Leujak laju. Beungoh teubiet eunteuk poh-poh 4 seupôt telepon. Assalamualaikum. Peue? Hanya peuleueh jaweueb beurangkat julo. Lheueh Isya telepon lom, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka jeuet keu hana payah woe. Poh 11 telepon lom, ka jeuet keu woe. Ho meunoe, nyan ka jeuet. Nyan kode etik ureueng inong na sok jual mahal. Keuneuk yue woe, meunoe kon that-that, han tabi woe, kayée dah poh 11. Kheun lah ho meunoe, nikmati karu rumoh tangga. Baroesa ibadah carok khan bak lôn, kalho naho. Inilah kehidupan. Ha, nam phom boh hana. Nam phom boh hana. Nyang keudua, ureueng inong meunan cit. Watèe bingkeng lakoe mundur droeneuh. Mundur bukan bermakna kalah, tapi untuk menyelesaikan masalah. Itulah hadirnya sifat tawaduk, merendah diri. Mak, neuba honda bak jalan neujak keudeh u Sigli, blah wie neuba honda, nyan kan jalan droe di blah wie, blah uneuen jalan gob, nyan bukon? Ideh na moto tronton saboh. Kheun lôn, "Han kueh, lôn jalan droe kueh." "Han kueh, han kueh, jalan droe," maté di puhan. Pakon tawèh u sampéng na ijak tronton keudeh, nyoe bukon? Nyoe keuh bunoe rumoh tangga. Mundur kan bermakna kalah untuk menyelesaikan masalah. Na deungoe peue hana? Contoh, contoh, contoh. Woe lakoe poh 2 malam. Assalamualaikum. Peurumoh teumeupeugah lam. Lagèe su leumo teukoh lam keureubeuen. Keudua goe, "Assalamualaikum." Hana deuh, keulhèe goe, "Eh, ma sinong ka buka pintoe." Keupeuet goe, puak, teulheueh pintoe. Watèe ka itrom pintoe, i peurumoh meutuwah nyan meubruh jaga. Teudong pintoe, "Ya Allah, ayah, keupeue neutrom pintoe?" Kheun lakoe, "Keupeue trom pintoe kah, klo?" Lhèe goe kuhôi tan ka beudôh, kak ni sampoe rumoh beudôh. Sampoe meutamong keudeh nyang pih lakoe roh. Meunan lah kira-kira. Lheueh buet nyan meunyoe inan mak droeneuh hana neumundur karu, tumpang keuieng. Salah droeneuh. Ci neupreh, pasti buka pintoe. Kheun lakoe, salah kah. Ci ka buka, pasti hana kutrom. Salah kah ka buka, salah droe neupreh. Salah kah, salah droe, salah kah, salah droe. Jeuem kapeue teungoh lé, palak lakoe, ihue peurumoh Pak Geuchik jak. Assalamualaikum Pak Geuchik. Poh 3 Pak Geuchik barô keurubah rhueng. Preuk teukeujot, "Ui, Pak Geuchik, poh 3, teuingat Pak Geuchik nyoe pané caleg nyang intat péng Tuhan." Buka pintoe Pak Geuchik, "Ya Allah, gata goe peuna pakat meunoe Pak Geuchik. Lôn jak bak droen Pak Geuchik deumi lôn peumulia droen, peumulia Pak Geuchik poh 3 malam." I Pak Geuchik poh 3 malam na aktivitas droe. Hai geupeugah surat baroe Pak Camat, hai. Ha, dah. Maka kheun Pak Geuchik tamong. Lakoe duek blah noe, peurumoh duek blah noe. Nyoe gara-gara hana mundur. Kheun Pak Geuchik peuna teupakat. Meunoe Pak Geuchik, lôn woe saat nyoe poh 2 malam, peurumoh lôn hana buka pintoe, lôn droe maju. Kheun lakoe, pakon, pakon droe hana buka. Gata pakon hana buka, kon hana kubuka, hana kupreh. Kon Pak Geuchik hana buka, kon Pak Geuchik hana kupreh, hana kupreh, hana buka, hana kupreh, hana buka. Pak Geuchik ulée keunoe sigoe, keunoe sigoe, keunoe sigoe, sigoe. Palak Pak Geuchik keu pintoe, bandua teubiet, kejar mamak sana. Basa Aceh. Pakon gara-gara hana tawadhu. Aci coba peurumoh tawadhu. Nyang keujeuet, na iéleumé bak lôn malam nyoe bèk neupeugah tepat jeuet. Bèk neupeugah tepat, rahsia. Cara melumpuhkan suami, lemaskan suaramu, lembutkan gerakmu. Teuntrak, i luwa kok kha. Tembak kau, mati kau. I luwa. Ngon peurumoh ada dia. I peurumoh sendok, sendok pajoh mi. Coba tembak. Tumpok rubah lakoe. Nyoe keuh maka, woe lakoe poh 3 malam ka geuteunak, dah na buka pintoe keuh dikeue, "Ya Allah, ayah, mamak minta maaf ya. Mamak capek kali tidur atau si kakak tu, ya Allah Rabbi, bapak, mamak minta maaf. Biarin aja pintu tu lah, nggak apa-apa. Besok kita perbaiki. Ya udah ya, mamak bikin teh hangat, mau nggak?" Poh 3 malam teh hangat. Ya até lakoe, ya Allah, ka 30 thôn meukawen, malam nyoe ureueng teh hangat. Ha. Lakoe ka dikém-kém tu, meunan troh pintoe. Beudôh peurumoh peugah ié teh, beudôh lakoe pasang pintoe bak sot. Lheueh neuba ié teh, lakoe ka dinggik, nggik, nggik, dah. Lheueh buet teubiet lakoe dikrék. Ho, sungguh takkan kubiarkan orang lain menjamahmu, kan kupertaruhkan jiwa dan raga. Bayangkan poh 3 malam Pak Camat jiwa ngon raga. Tinggai boh raga peusapat jiwa. Watèe ka meusapat jiwa ngon jiwa, thôn ukeue insya Allah lahé jiwa. Bukan, bukan laén deungoe mantong. Ureueng syik lôn nyang dimuliakan Allah, jeuem ka poh 11, tinggai 11 tu. 11 dah lheueh, 11 tu tinggai. Bukan lé, oh, lam maksud inti daripada Isra Mi'raj, cok seumayang siuroe simalam limong boh, beutôi peue kon? Meunyoe meunan malam nyoe berbicara tentang salat, inti Isra Mi'raj jak cok seumayang limong boh watèe. Mak, jangan remehkan salat, Mak. Salat jalur dekat kita kepada Allah. Salat jalur mi'raj kita kepada Allah. Salat jalur munajah kita kepada Allah. Semakin dekat kita dengan Allah, Allah semakin dekat dengan kita. Dalam kitab-kitab tasawuf disebutkan, sejengkal kita dekat dengan Allah, Allah sehasta dekat dengan kita. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Apa maknanya? Di ketika kita dekat dengan Allah, hidup kita dalam gaséh sayang Allah. Nan seumayang mi. Beutôi. Siuroe simalam padum boh watèe? Limong, 17 rakaat. Salat zuhur jam 6. Ha, boh peue leuhô mubuet. Uroe nyoe mak, musibah paleng hayeue di Aceh, maksiat nyang luar biasa, maksiat meninggalkan sembahyang. Bergerombolan manusia ndak salat. Indatu geutanyoe, nek tanyoe na pernah juga hana geuseumayang. Tapi watèe hana geuseumayang, malèe geuh. Hak ya dan hana geuduek lé inan, hana geuseumayang, geumita likot-likot kidée geumeuthom. Uroe nyoe terang-terang hana geuseumayang. Tapakat seumayang peue ikheun, tamong syeuruga kah lé, eunteuk kacok lôn ikah. Nyang keudua, teungoh suasana banjir lagée nyoe, teungoh musibah lagée nyoe, lam musibah nyan tan geuseumayang. Teungoh musibah, ingat Allah dan meudeh, tapi hana geuseumayang. Nyang keujeuet duek uroe peugah kafé pancô Islam, Yahudi pancô Islam. Uroe nyoe nyang keubeh buet tukang peureuloh Islam, orang Islam itu sendiri. Lam gampông nyoe meusti na KK padum? Na KK meusti 150. 200 meusti KK. Saboh gampông 200 KK. Teubeunar saboh KK sidroe mantong ureuëng tan seumayang, sama deungon 200 droe ureuëng tan seumayang lam saboh gampông. Peu kheueh peue lom meunyoe ban saboh rumoh tan seumayang? Dub na ureuëng nyang tan seumayang. Umi, neumita raseuki uroe malam, banteng tulang keureuja uroe malam, poh-poh droe keureuja, meupula-pula pingkui keureuja, tapi pakon han item kaya-kaya? Jawaban nyang peurtama, gara-gara hana seumayang, geupinah lé Allah beureukat bak umu. Kiban makna beureukat umu? Umu nyang neujok lé Allah hana manfaat keu akhirat. Mak, neupeuabéh umu beulagée éh batée abéh lam glah. Éh batée abéh, ié lam glah leupie. Bék abéh umu lagée abéh éh batée lam uroe tarek. Éh abéh, manfaat hana. Umu nyang ka neuudeb 20 thon, 15 thon, 30 thon, 50 thon, beuna manfaat umu droeneuh, neucok manfaat lheueh meuninggai neuh. Nyan udeb beureukat umu. Nyang keudua, geupinah lé Allah Taala beureukat raseuki. Kiban makna gadôh beureukat raseuki, Teungku? Tamita péng uroe malam, meurumpok péng 100 abéh 150. Meurumpok 200 abéh 300. Péng cok inoe, tôb keudeh, cok ideh, tôb keunoe, gali lubang, tutup lubang, minta duit, tutup utang. Nyan keugiatan teuh uroe. Adakala kon na péng han sép, cit hilang lapangan, kira-kira uroe nyoe na meuhi gadôh lapangan keureuja? Hai. Barojéh, han barojéh that, iyup-iyup 2010. Musém jak u blang, musém keumukoh, seunang ureuëng bandum, nyo bukon? Ureuëng agam jak tumpah keumukoh. Ureuëng inong peuteungoh badé lam blang jak tumpôh, nyang muda-muda ba meusén keurontok jak lheueh badé, beutôi bukon? Uroe nyoe ikirém saboh meusén Kubota. Jih tukang koh, jih tukang lheueh, jih tukang peuteungoh. Dubna gadôh buet ureuëng, ureuëng keumukoh ka gadôh buet, peuteungoh padé gadôh buet, alheueh nyan ureuëng lheueh padé gadôh buet. Nyoe lawét nyoe ka teubiet lom meusén pula padé. Lheueh buet gadôh lom buet ureuëng inong buet seumula. Pakon uroe nyoe lagée nyoe, walaupun pandangan mata dunia canggih, tapi seuhakikat hilangnya berkat usaha. Pakon? Kita lupa kepada Allah. Nan deungoe peue hana? Nan deungoe peue hana? Bék keubah seumayang. Mak, hayeue seumayang. Luhô padub rakaat, Mak? Asa, peuet tamah peuet? Insya Allah, Allah buka syurga lapan. Amin. Maghrib lhée, Isya peuet, lhée tamah peuet tujoh. Allah tôb neuraka tujoh. Amin. Suboh dua, rakaat pertama Allah peuampon dosa malam, rakaat kedua Allah peuampon dosa uroe. Na hebat seumayang? Tapi pakon ureuëng beu-o seumayang dipeulalée oleh sibok, alasan sibok sabe, alasan sibok diglé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Paki abu. Ureuëng agam. Ureuëng inong, alasan dilôn meuhé. Alasan dilôn meulahé. Bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée. Lom. Alasan bah siat teuk, teungoh lalée lampôh reuteuek. Preh jabatan beuôt teuk, dang-dang diwoe aneuëk. Preh jabatan beuôt teuk, dang-dang diwoe aneuëk. Pyar ki kashti mein. Ya, jeuet ka he-he lôn. Ya, mak meutuah, bak seumayang siribée ala. Nyoe malam nyoe haba reunungan dan peuingat. Makhluk nyang paleng sempurna neupeujeuet lé Allah siapa? Bismillahirrahmanirrahim. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Kami jadikan insan manusia fi ahsani taqwim, pada seelok-elok kejadian. Paleng lagak makhluk neupeujeuet lé Allah manusia, ho rot lagak tanyoe syedara lôn, kon rot diri penilaian, tapi rot diri rot kejadian manusia elok, punya akal, punya nafsu. Allah ciptakan binatang punya nafsu tanpa akal. Tapi mak, leubeh gét awaknyan ngon tanyoe. Lôn boh contoh saboh, Pak Camat Walid lakée meu'ah. Mak, na neu ureuëng peurara asée. Geubi umpeuen keu asée tuleueng. Buet teuroe asée lieh-lieh tuleueng. Sithon geupeumpeuen asée ngon geubi-bi tuleueng, kira-kira asée nyan patoh han keu peurintah po jih? Meuseuen nan asée, soe nan asée, soe nan asée nyoe? Rajul. Gawat that rajul. Meuseuen nan asée si Bob. Tahôi cit asée, "Bob!" Huh! Langsung ijak ukeue. Takheun, "Bob, lét bui!" Iplueng laju. Keuneuk peugah peugah, asée tabi umpeuen sipeue sagai tuleueng, jih makhluk hana akai, tapi icuri lé asée. Soe tukang bi umpeuen jih, icuri lé asée, nyan po lôn, lôn wajéb kupatoh keu po lôn. Seudangkan tanyoe manusia, putra nyang hana geubi lé Allah. Dari hana geupeuna lé Allah. Lahé u donya tanpa seuheulai beunang, hari ini kita punya segala-galanya, punya pangkat jabatan, harta melimpah ruah. Pangkat bak jabatan tanyoe bintang bak bahô, kantô na teuh uroe nyoe, blang teuh luwah, rumoh meutingkat, peurumoh teuh na, aneuëk teuh na, lampôh sawét luwah, putra nyang hana geubi lé Allah. Pakon teuhôi lé Allah, limong goe geuhôi, lagée rab-rab hana gét deungoe-deungoe. Mak na manok i rumoh. Singoh beungoh mak cok breueh saboh reugam, mak cruk likot moh, neuhôi manok, bék ilée. Kawasan Indrapuri, cara hôi manok kiban? Oh, Sabang merdu cit. Krrr, ijak manok. Tacok ôn keurundong pageue, tahôi kaméng, bak, ijak kaméng mak. Padahai bék tapeugah ijak cit. Tajak u lampôh na tapula bak bi, na makhluk Tuhan, tukang kuh-kuh boh bi, soe nan nyan? Mister Bai bahasa Inggris. Oh, taheuek-heuek bui nyan iplueng, bui hana akai tapi trok iplueng, manok kaméng hana akai tahôi i, manusia na akai. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureuëng? Hana gét deuh deungoe lôn, kaméng peue ureuëng? Na geubeudôh bak geuduek? Kaméng. Tapeugah lé kaphé peureulée agama, ci jak u Peunayong, uboe tinggai Peunayong soe? Ci Wong Peng Hu. Poh 6 seupôt Cina ka itôb keudè. Cina sipét mata, poh 6 seupôt itôb keudè. Cina raya mata, poh 6 baru ijak u keudè. Adan Masjid Raya nyang wét, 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 wét di kota Banda Aceh, nyang duek bak rek, bak kafe deungoe adan. Cina sipét mata, peue Cina raya mata? Nyan dub nan nyoe. Pajan lom sadar watée geujok bala lé Allah. Beureutoh gunong, ha, baru keu data HP lagu nyan. Saboh teuk lagu Ramli, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, apa salah kami, ya Allah? Seumayang tan, peue salah? Nyoe malam nyoe nyang trok keunoe na lakoe, na peurumoh, na aneuk, na syedara, paksa aneuk yue seumayang. Paksa meulintée yue seumayang. Hana item seumayang meulintée, meumeulintée usé rumoh. Lôn peurunoe cara usé meulintée lé. Teungoh beungoh neubeudôh suboh poh teungoh 6, adan suboh di teungoh 6 lé. Lheueh seumayang suboh neumeuratéb siat ka poh 6 kureueng 15. Neujeungeuk lam kama meulintée. Gohlom hu lembu. Cok ju piampoh sampôh abée bak ruang tamu. Ulée pijampôh beumupéh-péh ka pintoe kama meulintée. Neukheun sikrek, "Oma, labah pintoe nyoe han glah-glah." Plak jaga meulintèe, tiep iphu lampu neuwéh laju. Neulu, lampu ka peuhu su ié tan. Cok peunyampoh sapu lidi, peunyampoh burék bak jeundela luwa sampoh. Krah, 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 krah. Kheun sikrek, "Nyoe meunyoe labah nyoe han glah, jeundela kulheueh." Meunyoe meulintèe na pikiran sinyal peunoh, uroe keupeuet ibungkôh bajèe lakèe idin. Peue ikheun bak droe mak, ayah, "Nyoe mak ayah peuidin lôn duek u peukan na lôn sewa keudè saboh idéh. Bah lôn duek idéh, lôn keureuja-keureuja, lôn meukat-meukat." Kheun sikrek, "Ya Allah, hai meutuwah paléh. Pakon teulat that ka lakèe idin, pakon han meureukoh ka teubiet." Ya, meunan nyoe hana mentang-mentang meulintèe ureueng le péng. Woe ngon Pajero Sport. Péng gaji sibuleuen 20 juta, meulintèe lôn ureueng kaya, seumayang tan. Keupeue teubui nyan i rumoh? Boh bèk lé, nyoe peukot lakoe tan seumayang lagèe taéh ngon. Sehingga waled na salah muphom. Teungku, malam baroe kujak bak dakwah, geupeugah teungku dakwah, ureueng han seumayang lagèe bui. Éh ngon lakoe seumayang lagèe taéh ngon. Ha, hai kuah éh lé ya. Hanjeuet mak, wajéb éh walau lakoe. Ha, selesai. Mak, adak bui-bui lah. Ha, mita ju ridha bui nyan lam pupuh. Pajan cit lom keuneuk um-um bui. Wajéb taát lakoe walau lakoe hana seumayang lakoe hana urusan ngon puru. Wajéb taát keu lakoe nyang maksiet, hana wajéb taát bak maksiet lakoe. Nyoe deungoe. Wajéb taát keu lakoe nyang maksiet, hana wajéb taát bak maksiet lakoe. Toh lakoe maksiet, hana seumayang, nyoe maksiet. Hana puasa, nyoe maksiet. Hana itôb aurat, nyoe maksiet. Tapi kareuna jih lakoe tanyoe wajéb taát keu lakoe nyan. Hana wajéb taát bak maksiet lakoe. Lakoe ipeuleuet manok ipakat droe jeuet jak. Lakoe ipiep sabé ipakat droe jeuet jak. Ha, nyan makna bèk taát bak maksiet la, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Hanjeuet taát keu makhluk bak maksiet keu Allah Ta'ala. Ureueng syiek lôn nyang berbahagia, bèk beu-o-beu-o seumayang. Nan deungoe mak, perbaiki salatmu, Allah akan memperbaiki kehidupan ki. Nyoe sayang that, Teungku meutuah, sayang that-that. Kok jai ureueng tan seumayang. Meunyoe beurajih jih beu-o-beu-o ureueng seumayang, Jumat geujak, uroe nyoe Jumat hana geujak. Meunyoe beurajih jih watèe hana geujak Jumat, hana geuwét-wét, malèe ikalon lé ureueng hana jak Jumat. Tawoe tanyoe Jumat hana deuh uroe nyoe, tanyoe tawoe Jumat, gobnyan geuwoe i blang meureumpok ngon tanyoe, tan malèe. Nyoe malam nyoe lôn ulang sikrek bahasa. Almarhum Abu Tu i Blang Blahdeh pernah neukheun, "Apabila hana iduek lé rasa malèe bak manusia nyan, maka deurajat manusia nyan leubeh hina, leubeh reundah bak binatang." Surah tabôh leumo tanyoe bak punggong leumo tinggai. Lôn ulang, meunyoe manusia nyan hana lé iduek rasa malèe, maka deurajat manusia nyan leubeh hina daripada hai. Lalée teuroe lam hareukat sampai-sampai tan iba, nyan insya Allah uroe akhirat udeb meukarat. Nyan umat hareukat ulama lam cukôp tiga geuhareukat ibadat dan meunyoe meunan udeb pat beda udeb tanyoe ngon kaméng. I kaméng seupôt ilôb laweuet, tanyoe seupôt tawoe u rumoh. I kaméng imeuhubungan ngon inong i laweuet, tanyoe meuhubungan ngon inong i rumoh. Ban beungoh tabuka weue, mak, iteubiet lé beurangkat. Itanyoe meunan cit teubleuet beungoh, pajoh makanan pudeh honda jak keureuja, untuk seupôt woe lom u rumoh, éh lom u rumoh, na aneuk jak keureuja lé lom, i kaméng leumo ka nyan cit buet ih. Man pat beda udeb tanyoe ngon awaknyan, meunyoe tan ibadat, meunyoe tan jak beuet, nyang ka jeuet mak meutuwah, lôn mohon malam nyoe. Hana payah le keusimpulan malam nyoe. Woe malam nyoe ubé nyang trok keunoe, bék lé keubah seumayang. Na pakat? Nyang ka jeuet udeb meutapée-tapée, meutapée-tapée, tan jeulaih gara-gara tan ibadat. Ya, ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Ot na hebat seumayang teungku. Bunoe Pak Camat pernah menyampaikan, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Inna, kamoe duek dayah nyan lafai taukid. Padahai meunyoe Allah nyang peugah, peue geujak taukid, tapi geutaukid cit, bit-bit solat mencegah perbuatan keji dan, meunyoe kheun awak blah déh Pantai Selatan, oh, seumayang nyan mencegah keji dan mungkar. Timoh pertanyaan, ureuëng na geuseumayang pakon brok akai? Ureuëng na geuseumayang pakon geuceumeucue? Ureuëng na geuseumayang pakon geupeungeut gob? Bukan salah solat, salah pribadi dia tak punya ilmu tentang sembah. Nah, nyoe keuh nyoe tapeugah lé ateueh malam nyoe dan tajak woe. Mak, na seumayang? Padum boh rukon seumayang? Lhée? Lhée? Peurtama, ka wujud lom. Beugah, meunyoe jeuet kheun sigoe, sa, dua, lhée. Peurtama niet, dua beurdiri, lhée teuk. Peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tayeuet, 10 asée tayeuet tabaca, 11 seulaweuet, 13 teuma teureutib beuna. Allah rukon 13 geuba gilée nyang phon lagée lôn calitra, nyang phon qalbi, keudua qauli, keulhée teuma barô fi'li. Itu bukan untuk dihafal. Keupeue cit tapat nak teuingat meunyoe meunan, 13 boh rukon geubagi lhée, toh lam qalbi, toh lam qauli, toh lam fi'li, beuteubayang. Allahu Akbar, dua boh meusapat, berdiri betul dan takbiratul ihram. Takbiratul ihram rukon qauli, berdiri rukon fi'li, beudeuh ata nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Teubayang baca Fatihah rukon qaul, Allahu Akbar rukuk rukon fi'il, sami'allahu liman hamidah i'tidal rukon fi'il. Hai Teungku, cukôp trép seumayang, hana teubayang keu sapeue. Nyang keu udeb lagée nyoe ju, nyang keu lagée nyoe ju udeb boh. Nyang keu jeuet mulai malam nyoe beuna ileue. Meunyoe tan leumeh geutueng seumayang lé Allah, maka na peunteng jak beuet. Ngon tabeuet nyang peurtama udeb agama. Soe peugah Nabi, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Ngon beuet udeb agama, ngon hana beuet maté, lôn tanyong, na sayang keu Islam? Na sayang keu Islam? Soe nyang peujuang agama jameun? Rasulullah. Nabi ka wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat, sahabat wafeuet, Islam tinggal bak tabi'in, lheueh nyan tabi'ut tabi'in, lheueh nyan ulama mutakaddimin, lheueh nyan ulama mutaakhirin, hingga ureuëng Islam na bak ulama uzzamaniyyin. Meunyoe meunan lôn tanyong bak droen, Islam nyang na bak tanyoe uroe nyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Ubeut dak dua. Ilôn teuh lôn peugah bak Islam nyan beuseumangat bacut beumeuhi bak KTP Islam. Islam uroe nyoe, nyoe Islam nyang Nabi peujuang jameun. Islam nyoe mak nyoe Islam nyang Nabi keubah lewat sahabat. Meunyoe nyoe Islam nyoe agama nyang Nabi keubah jameun, beusayang keu Islam, beutem jak beuet, beuleubeh hebat bak malam nyoe. Beuleubeh hebat bak peuringati malam nyoe, jak beuet beuleubeh le ureuëng bak malam nyoe. Kareuna han udeb agama meunyoe kon ngon beuet. Nabi hana geuyue muprang bak tanyoe, hana geuyue mat peudeueng, geuyue jaga agama nyang ka na. Cara jaga bil ilmi, deungon jak. Meunyoe meunan teubeuna kita cinta Nabi, meusti jak beuet. Nyoe bak babah cinta Nabi, cinta ulama, jak beuet kan. Nyang keujeuet akhé zameun ka na hadih Nabi jameun bak-bak balée beuet na. "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha." Akan trok saboh masa deungon umat lôn iplueng droe bak ulama dan fuqaha. Teumasok plueng bak ulama han tem jak beuet. Ka trok bukan? 13 droe ureueng beuet meunan. Ikei dikeupak ureueng. Hai gampông peuet boh, nam boh meuseujid deungoe kuatu. Hana payah ijak gob lé. Lam gampông nyan na geuchik tuha peuet, tuha lapan, sekdes, kaur, bendahara, duson, imum, nyan ngon ureueng nyan peuet boh gampông ka na 50. Nyan pih bulée idong dan deuh. Meunyoe cok péng, kai geuh. Ya, ya, beuet. Ya. Mana malée ngon Allah Taala. Deuh malée, ya Allah. Lôn ipiléh lé hamba Droen, ya Allah, jeuet keu peumimpin, lôn jeuet keu kaur, lôn jeuet keu geuchik, lôn jeuet tuha peuet, ya Allah. Lôn cok gaji sibuleuen seukian juta, ya Allah. Teuma peue manfaat hadir lôn lam, lôn pimpin hamba Droen, seudangkan lôn hana manfaat keu agama Droen, ya Allah. Tanyakan pada hati sanubari ini. Maka jak beuet tu, wajéb jak beuet. Ngon tabeuet udeb agama, boh bèk ilèe. Lôn tanyong bak droen sikrek, uroe nyoe Islam maju atau mundur? Kheun hadis Nabi, "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Peue makna Islam tinggal nama? Semua kita ber-KTP, sikap kita, pakaian kita, akhlak kita, bahasa kita tak mencerminkan kita orang, ka teujadi peue gohlom? Ureueng Islam, ya inong, lé inong luweue bukah-bukah teuôt lom. Ci neukalon mak bèk jiôh tajak u kota Banda Aceh mak. Ka lakèe tinggai Amerika Serikat. Lam kafe-kafe beureukan nyang bhôi rukok ureueng agam uroe nyoe, ureueng inong ngetren gaul. Nan teupeue arti gaul? Bahasa kitab ghaulun, makna hantu. Ureueng maken gèt gaul, gèt meuhi hantu jih. Aneuk punk gaul boh na, gaul men, kok hi hantu nyan. Cela iboh inoe subang hi sukla, meulagèe Dracula hi. Hati-hati. Nyoe tapeugah mak meutuah, Islam tinggal nama. Yang kedua, Al-Quran tinggal bentuk. Nyoe malam nyoe lôn tanyong nyoe ubé na ureueng nyang jak keunoe na Quran di rumoh? Na, na mandum na Quran? Na, na mandum jeuet baca Quran? Tatéh sidroe-droe, meuseu lôn dong lôn bèk ngon walek ré ngon Teungku Camat lôn dong. Ngon Teungku Camat tadong meuseu lôn téh Quran sigoe sapo. Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe, soe lôn tinggai ngon woe. Bèk-bèk éh mandum meu'ot baroesa mantong tatéh caleg, téh bupati, téh gubernur. Hana le peuet-peuet droe sapat calon, tapi le nyang han jeuet Quran. Peulom nyoe tatéh mandum. Ci deungoe lam puasa bèk sulet sigam meurdu nyoe jeuet cit tabuktikan. Lam puasa lagak tadarus lheueh tarawèh. Lheueh tarawèh lheueh poh 10, teungoh 11 ka mulai beuet, nyang inan lagak bacut. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lheueh tarawèh. Ci deungoe poh 4 sawoe ureueng beuet. Uyok-uyok, mit meunasah. Afana. Ta'qilun. Lagèe itu. Ka trok peue gohlom? Alèh nyan cok mit, sawoe. Nyang na puasa ka jeuet beudôh, beudôh, beudôh. Lagèe pugoe bui maté. Ya, dalam hadis Nabi, nyang geupeugah-peugah, "Ad-dinu biyadil fata," agama bak jaroe aneuk, nyoe meuseujid cukôp raya, rot keu rahi meuseujid Banda Aceh. Lagak meuseujid ubé raya, meuseujid ubé raya, meuseujid nyoe. Nyang azan aneuk muda peue ureueng tuha? Ma ureueng tuha azan ôt na maju peue keu murit nyan. Watèe deungoe su miet meuseujid, tapike peue almarhum jak u meuseujid. Nyang geuthok-thok miet batuk. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Teuh geubang suboh kon jaga teungeut teulom. As-salatu khairum minan naum. Maju agama peue mundur? Coba anak muda jadi muadzin, seumangat neupuhan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semangat. Awak merdu. Anak muda jadi imam tarawih hana terasa 20 rakaat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon raya su makmum, imum raya su. Nyoe tanyoe imum, imum keunubah Suharto. Umu 80 sekian kan. Teukeudai imum, sah, merapat dan depan. Allahu Akbar. Amin murid nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. Meunyoe nyan imum tarawih, bila adoe nyan lom? As-salatut tarawih rahimakumullah. Meunyoe nyan reutak bila tarawih, malam raya payah teumiyueb bila lé maté. Ho gata nyang muda-muda, nyang remaja-remaja, mari kita bangkit selamatkan agama. Ad-dinu biyadil fata, agama di tangan para pemuda. Beumalée gata nyang muda-muda ngon Allah, beumalée gata nyang muda-muda ngon Rasulullah. Kemana kekuatan kalian para pemuda? Su lagak. Pakon han item azan, jawaban ma. Pakon malée, gara-gara hana ileumèe. Su cukôp lagak-lagak. Na lôn deungoe watée lôn jak dakwah keunan lam Ili. Pak Heli nyan. Na keunan. Lôn deungoe lagu, apa lagak tu? Ku pandang-pandang adek dari seberang, rupanya cantik, manis juga menawan. Lagak. Lôn jak u gampông sampoe nyan, nyoe ureueng pun na teumpat lôn jak. Nyan laén lom. Andai dipisah laut dan pantai. Ha, mungkin. Soe nak pisah, ya? Mana mungkin? Keuneuk peugah buet saté lagu lagak su watée tayue azan, bek lôn, bek lôn. Keu jeuet lôn sikrek bahasa ureueng awai. Dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi in. Ureueng na ileumèe berakhlak, ho nyang geujak berwibawa. Tanyoe na seni, insya Allah udép han anco teuh. Lheueh tameukawen, keurupoh manok droe péh. Nyoe na linto, na linto. Pintoe keurupoh manok reuloh, utoh jak ngieng. Bang neujak u rumoh, dak pintoe reuloh. Geupike lé utoh pintoe rumoh. Trok keudeh pintoe keurupoh. Man peue lakoe, lakoe atoe mah. Makajih udép beuna seni, bèk ilèe lôn tanyong, mak Rhoma Irama nan turi. Pajan meurumpok. Rhoma Irama umu ka 80 leubeh, tapi hidup punya, peue nyang kalon jeuet keu lagu, beutôi bukon? Kalau ureueng plueng-plueng beungoh, he, lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Untuk bina jasmani satu dua. Jeuet keu lagu. Meuseu Rhoma Irama taundang u Aceh rot Medan ijak keunoe. Trok bak simpang Laweueng na ureueng koh-koh pisang ayam, jeuet keu lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pisang orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pisang orang. Banyak orang mengata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal, jangan ditebang. Jeuet keu lagu tu. Nyang keujeuet beuna seni, neueu sinyak meunoe nyang ék lhèe droe meunoe. Nyang keu nyang bak teungoh, nyang rahi lôn bak teungoh nyan. Cukôp lagak, na lagak lagu, lagu nyoe. Seni. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Keu ramanya mana? Na seni. Aci ék ureueng tan seni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama, Daud Nabi Muhammad. Wah, ya Nabi, tak tuhai lama ngon muji. Pakon hana, maka payah jak beuet. Kami di pesantren dak pernah diajarkan do, re, mi, fa, sol, la, si, do, dak pernah. Tapi banyak orang-orang pesantren yang menjadi artis. Na teuingat jameun, le that ureuëng lam donya nyang seumbahyang, Sabra Muda, alumni Teulimu. Husni Almuna, nan turi. Batén meupaké deungon sang lahé. Beliau alumni Kuta Krueng. Banyak nyang kheun-kheun lagu alumni dayah, tapi kamoe hana meurunoe do re mi fa sol la si do. Nyang meuaphai-aphai do re mi fa sol la si do, hanjeuet meulagu. Ibu keusenian do re mi fa sol la si do. Do si re fa sol lam si mi nyan. Ada saja ukeue tatrép likot lom. Geutanyoe jeuet meulagu, hanjeuet keuh. Nyang keujeuet mak meutuwah ureuëng syiek lôn nyang beubahgia, jak jok aneuëk bak da, meunyoe meunan ngon tabeuet udeb aga. Bék beu-o-beu-o jak beuet nan deungoe peue hana. Nan jak beuet. Noe, dub na ureuëng. Oh. Nyoe malam nyoe lôn peugah mak. Na sayang keu agama, na sayang keu Rasulullah, jak beuet bék beu. Ha, lôn buka rahsia. Pakon tanyoe hana tem jak beuet, Iblih sampéng teuh. Iblih igoda manusia bék jak beuet habéh-habéh that. Sidroe ureuëng agam malam Sabtu na beuet geujak keureuja, uroe Jumat geuwoe keureuja poh 5. Niet geuneuk jak beuet ngon Abu Lem Faisal. Paih lheueh Maghrib, trok angén, ya, ka mulai phon. Ikheun lé Iblih lam ulée teuh, "Bék kajak. Ka éh, kok hék keureuja bunoe, ka éh." Talawan, talawan, kuat beuet. Ka sehat. Ibeudôh Iblih nyan droe jak bak aneuëk nyang ubeuet. "Ayah, ayah, ayah kemarin janji sama dedek pigi ke kota Banda Aceh ya jalan-jalan." Ka éh, éh, jak Iblih. Itam tanyoe bék jak beuet. Takheun bak aneuëk, "Neuk hana treb. Ayah jak beuet lheueh seumayang Isya tateubiet jak Banda." Ibeudôh Iblih nyang na bak aneuëk, ijak peurumoh. Idroen sigoe-goe ipakat lé aneuëk hana jak. Nyan sabab aneuëk droe, meunyoe aneuëk gob, droeneuh ikeue. Lheueh beuet Iblih ijak peurumoh. Takheun peurumoh, "Iem kah, lôn jak beuet." Ibeudôh Iblih u sampéng rumoh ijak. Bah tapeudek honda neuk jak meuseujid, geubeudôh kat sampéng, "Oi, Bang Don, dudoe ilée." Peue na, lakoe lôn sandrong, ho ijak Iblih sampéng rumoh. Kheun bak kak nyan, "Han meurumpok peudupat lakoe kah keu bak beuet." Ibeudôh Iblih u meuseujid ijak. Peungumuman hana deh beuet, jak meudoa, ho ijak Iblih. Nyang beuet bék jadeh, banyak godaan Iblih. Ka, Iblih hana deuh ngon Iblih deuh leubeh bahaya Iblih deuh. Iblih hana deuh cuma ibisik, Iblih deuh kon ibisik, ipakat. Ka, peue uroe walek ureuëng inong beuet meunoe? Uroe Hameh. Kak Ni. Kak Na. Na kak beuet ni. Jak lagée na. Jak lagée jeuet. Tajak keudeh dua tu. Oh, jeuet dah. Leubeh bahaya Iblih nyan. Nyang keujeuet beurangkasoe mantong nyang pakat droe kon bak keubaikan nyan Iblih beurujud manusia. Hati-hati. Nyoe ka jeuet pilah-pilah, umu ka tuha tanyoe cupo. Na nyang ka 40, 50, teugeukheun tuha mak kon putéh oh. 40 umu bateue ka tuha ka jeuet lhôh droe meukaca, "Ya Allah, umu lôn ka leubeh toe keu maté ngon keu udeb. Dubna na ibadah lôn uroe nyoe, dubna lôn taat uroe nyoe, dubna watée lôn keu Droe, ya Allah, ngon keu gob." Ka jeuet pike-pike. Nyang agam-agam meunan cit woe keureuja, poh 5 seupôt, poh 6 manoe-manoe, ka jeuet duek-duek bak rinyieng meuseujid lagée duek lam nyoe nyan nyoe. Pih-pih rukok, preh-preh meurét. Jadi nyang peureulée ka preh-preh maté lagée tu. Teungku teupot bée, leubeh bak geureufai ka gohlom. Nyang dari inan si bée tanoh, jangan. Hai nyoe mak bak adat, bak adat awai meuninggai droe deungon lôn, bak adat, bak hakikat pulang bak Allah. Meuseu bak hakikat awai droe deungon lôn jeuet atau teulat lôn awai droe jeuet cit. Kampung, eh? Bukai lé, nan deungoe peue hana. Meunyoe meunan ngon tabeuet udeb aga. Nyang keudua, ngon tabeuet geutueng ibadah oleh Allah. Seumbahyang han geutueng meunyoe hana iéleumé, buka. Lôn boh cuntoh, bék ngon Allah hayeue that-that, sabe-sabe keudroe-droe mantong. Umi, meunyoe kamoe Pidie timphan ikheun, inoe peue ikheun? Sabab tajak blah deh laén nan. Ada jeuet keu inoe inoe. Ka, neukheun bak aneuk inong meunoe, "Neuk, nanti malam dakwah Teungku Syukurullah, mak sering kalon teungku nyan pidato-pidato bak TikTok. Kan, untuk neuk kan mak nak jok oleh-oleh, ka peugah timphan neuk, beuh hai congcong." Soe nyang ka idap jok timphan keu lôn? Hai meunyoe na neubungkôh aju, neuba aju keunoe, meunyoe na malam. Ibeudôh aneuk ijak u keudè, ibloe pisang ayam lapan boh. Ibloe teupông 4 kilo. 4 kilo teupông lapan boh pisang ayam, na cocok? Maken ramah ceukang teupông. Lagèe bulukat jeuet teupông. Blak masak timphan mamak, timphan dah masak. Keu lé mak bah geutré pajoh, geutré pajoh lé mak, igoe palsu mak bak timphan tadi. Kira-kira timphan nyan neujok keu lôn peue neuboh likot moh keu manok? Pakon taboh si kakak hana ileumèe peugah ti, sabé keudroe-droe han tatueng meunyoe tan ileumèe, apalagi makhluk deungon Sang Khalik. Maka jak beuet mak, lôn boh cuntoh, Umi. Sigohlom seumayang jak u mon tueng ie seumbah. Salah saboh rukon wudhu membasuh, meunyoe muka hana abéh bulut, na sah rhah muka? Toh geukheun muka? Padahai mungken rhong man muka di. Dari phon timoh ôk sampai bak keuh ôk toh, ôk normal timoh ladôm na ureueng inoe phon timoh ôk. Inoe hana, hana keuh hana. Ka, teutap kira muka bak phon normal itimoh. Ah, nyoe muka. Nyoe secara ikon nyoe muka. Secara sampéng ka teuk geulinyueng blah uneun sampai blah uyeue nyoe muka. Apabila batasan muka hana abéh bulut, walau sipade éh, han sah rhah muka. Sidroe ureueng inong nyang na i gampông Lam Pupok, jak intat linto barô keudeh u Lam Kupok. Nyoe Pupok, jih Kupok. Pisang kupok. Watèe lheueh intat linto barô, ka tamong rumoh barô, woe nak seumayang luho, jak bak mon tueng seumayang meuseujid. Watèe neuk rhah muka teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip." Nyoe lôn rhah muka gadôh lip. Nak cok lip ngon bak jak lôn bôi. Lôn Maybelline 206. Watèe neurhah muka sayang keu lip neugampét bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, na sah rhah muka? Hana sah rhah muka, na sah tueng seumayang? Ék sah seumayang? Nyan contoh. Beudôh kamoe agam jak u mon bak teumpat buang hajat air kecil, toilet. Inan model lueng, model dong, ikat batak otot-ot. Nyoe lueng, rab lueng, nyoe bintéh, nyoe inong krang. Lheueh geuboh hajat air kecil, geuneuk rhah. Cinu tan, plôk han, gayông tan, batèe han, ngon peue rhah? Geuneuk tarek bak kran han trok. Hai makna han trok, meuteudong ngon bata, bunoe maksud lôn. Ujong-ujong meuteudong ngon jaroe. Jeuet teungku tampa-tampa ngon jaroe, ci ék beuet laén ngon Abu Lem tanyong. Na syarat baroe jeuet, han jeuet manoe, han jeuet. Nah, nan deungoe peue hana? Ék geutueng seumayang lé Allah. Alèh nyan nyai luwa seumayang, tamong lam seumayang. Salah saboh syarat baca rukon qauli beudeuh deungoe keudroe, rot mazhab Syafi'i. Allah. Meuseu ubé nan ka dideungoe ka jeuet. Na ureueng seumayang babah mèkmot su tai teubiet. Babah lagèe ureueng pajoh bu tutong, tapi su dan. Na lom model saboh teuk cit tan mèkmot babah. Nah, nyan meuseu tatanyong gawat jawaban. Abuwa lakèe meu'ah. Meunoe lôn kalon droeneuh seumayang, hana neukheun sapeue, hana meu'ah bah goe. Peue kheun, iem kah. Beda level kah ngon lôn. Kah awak syariat, lôn awak hakikat. Macam-macam pungo, makin kadang geutré mu madi, makin pungo laju lôn. Nyang keujeuet mazhab Syafi'i, han sah baca rukon qauli meunyoe hana deuh deungoe keu kah. Nyang keudua, syarat baca rukon qauli bèk gadôh tasydid, bèk meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami sembah, kepada Engkau kami minta, hilang tasydid berubah makna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Peungaroh kana sui mu lagak that. Padahai kan iya, iya. Iya bermakna kepada sinar matahari kami sembah. Na bahaya. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Toh jalan? Sad, ra, ta. Si, ra, ta. Inoe sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami keupiting yang lurus. Gohlom na umpung bieng tupat, gohlom na. Lôn tinggai di laôt. Trép ka udép, tapi gohlom na umpung bieng tupat, teutap cikok umpung bieng. Nyang keujeuet udép lagèe udép bieng, umpung droe na, umpung goh tanyoe. Pakon meunan, ihdinas siratal mustaqim. Nyang keujeuet na peunteng ileumèe peue hana? Wajéb meurunoe lhèe boh ileumèe, ileumèe tauhid nak taturi, padum boh sifeuet nyang wajéb bak Allah? Dua. Dua. Pertama, percaya kepada Allah. Ha, mubuet. Wujud. Nyan mak sifeuet 20 kon afai-afai cok. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi. Kon nyan tugaih nyoe. Nyan peue-peue ka namanya implementasikan lam kehidupan. Lôn boh lhèe boh contoh sifeuet Allah. Allah punya ilmu, Allah punya sama, Allah punya basar. Ilmu mengetahui, teupeue, teupeue Allah tak terdinding oleh apapun, termasuk isi hati kita yang tahu. Hai, lam até teuh meu'en keu gob. Soe teupeue? Soe teupeue até tanyoe? Ban na sifeuet ilmu sajan. Ya Allah, bèk brôh até lôn gob. Droen teupeue até lôn, ya Allah. Taneuk cu ata gob hana soe ngieng, Allah melihat basar. Taneuk selingkuh likot lakoe, Allah basar melihat. Taneuk peungeut yah meulikot, Allah basar melihat. Taneuk peungeut céng gob, Allah basar melihat. Peue teuma lom, Allah sama mendengar. Hai, nyoe bak kamoe. Bak syiek tanyoe meugon, kadang-kadang ina boh. Bak syiek tahom. Nak meunan meuteue. Allah mendengar. Watèe Allah geudeungoe, Allah geukalon, Allah geuteupeue, na rot tamaksiet keu Allah. Pengen maksiet keu Allah, silahkan minta tempat di mana tempat itu ndak pernah Allah melihat, ndak pernah Allah mendengar, ndak pernah Allah mengetahui. Pat tempatnya? Ah, meunyoe hana, jangan coba-coba anda, kita bermaksiat kepada Allah. You understand? Oke. Pakon Teungku nyan beutôi keu nyan dikeue nyang jeuet. Bukan. Mak ureueng syiek lôn nyang berbahagia, oh lôn maksud. Meunyoe meunan mak, meurunoe ileumèe tauhid nak turi Allah, meurunoe ileumèe fiqah nak sah ibadah, meurunoe ileumèe tasawuf nak bèk gadôh pahala ibadah. Peuubat até, ubat até deungon ileumèe tasawuf. Meunyoe hana ileumèe tasawuf mak, até teuh brôk, brôk até teuh. Nyan tanyoe brôk até mak susah udép. Contoh droeneuh beungèh keu sina. Nyan peue nyang sina peubuet alergi nyan. Sina jak lakoe, jak lakoe barô. Ilham keudroe nyoe, até na paih. Maka perbaiki hati, leubeh-leubeh bèk na sifeuet hasud, iri keu nikmat gob. SMS, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Mak, meunyoe tanyoe hana paih até, gob bloe keuloka, tanyoe sijuek. Barô ipuwoe keuloka, gohlom meuculok cok, meusijuek meugét-gét. Gob bloe moto, tanyoe hipertensi, ék darah. Meuseu Abu Ibu Syik Walid kali nyoe nak bloe Alphard. Ban peugah Walid hana gampông, jak u Medan, gak bloe Alphard. Nyan kak nyan payah baca Al-Fatihah. Kenapa ya? Dua Walid geutanyong, pakon rumoh nyan seungue that? Hana Walid, ka ôb nama. I Walid ngon moto barô, rumoh sakét geujak. Geupeudong moto bak ulèe kama ureueng sakét lom Walid. Tamong lam kama ureueng sakét. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue sakét lom? Hom Walid, tiba-tiba ék darah. Padum ék? Na reutôh. Teungku, hana kuteupeu, dah, jirjah, jirjah, hana kuteupeu dah sakét. Kujak Medan baroesa. Jana na mita moto-moto tuha, mandum Alphard lôn bayeue kontan 1,8. Padum walét 1 miliar 800. Pahai trok walét ka geuduek, pok rubah geulang. I walét geusa meutuah geubuka jeundela. Pat moto lôn beudôh, geucupo nyang geujeungoe. Lagak moto walét. Meuninggai laju. Até nyang dapat. Nyang keujeuet ubat ha. Tan guna amai meunyoe tan tasaoh, akai kheueh ngon akai kho bèk na lam dada, pinah akai brôk nyan. Nyang keujeuet mak, tanyoe meuhati hana paih gob jak keudroe, tanyoe alergi udép. Nyang keujeuet mak, perbaiki hati ngon belajar ilmu tasawuf, neusingkat lé Abu di Samalanga tastafi. Tasawuf, tauhid dan fikih. Jamaah yang dimuliakan Allah, deungoe mantong. Ngon tabeuet udép agama, ngon tabeuet geutueng iba, ngon tabeuet na beukai uroe akhirat. Meunyoe meunan, tapuwoe keudeh lhèe macam. Putra nyang peurtama, sedekah jariyah, harta wakaf. Nyang keudua, ilmu manfaat, nyoe keuh nyoe ileumèe jak beuet. Nyang keulhèe, doa anak nyang na saleh ka aneuk. Na teungku saleh péh bineung ruek, uroe péh malai pluek. Hai teungku sabe meudoa beusaleh, pakon hai tem saleh. Neumeudoa beusaleh, rayeuk bak salah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk teuleubeh lam agama. Kon nyoe meunan neumeudoa? Ha, saboh contoh. Keuneuk peugöt kueh bolu, boh manok, mentega, teupông, saka. Nyoe bukon. Lheueh neukafu, pasoe lam cetak bolu, peutamong lam open, teumasak kheun kueh. Inoe bahan-bahan bolu, tapi cetak-cetak bhôi, teumasak bolu peue bhôi. Pakon jeuet keu bhôi, salah cek. Hawa beusaleh, roh peuduek bak teumpat salah, tem saleh. Maka nak saleh jak jok aneuk bak da. Memang awak jak beuh hana meupuhi. Hana meu'oh yuhi, meukeudeh, gatai, meukurab. Teuma bu tameu'oh saoh, isok bajèe, ya Allah, ya Rabbi. Weueh that mak dayah, teuingat keu dayah mak weueh that. Rah-rah ita beuet. Watèe tapajoh bu kadang eungkôt kareng su, ngon ôn rumpun teurasi teu intho, intho ho. Óh tasôk bajèe kadang nyang geutén bak rueng, tasôk ija krong kadang lagèe per Honda. Adak susah-susah teungku, beuna neusaba. Adak susah-susah bak babah Samsu Sabena. Adak susah-susah bak babah Samsu Sabena. Cit teungku dak putôh that Samsu. Nyang keujeuet mak, bèk beu-o jak jok aneuk bak da, bèk peugah jak beuet hana masa depan. Masa depan yang sebenarnya kehidupan sesudah kemati. Uroe nyoe hana peureulèe aneuk bak dayah, uroe nyoe hana peureulèe aneuk jak beuet, pajan peureulèe aneuk jak beuet? Lheueh keu mi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah salah sidroe ureueng gampông lam Pupok. Saat nyoe teungoh deungoe dakwah ateueh nama gohlom meusoe. Hai meunan meuteungoh. Nyan ban ka jeuet keu manyét, na yum lom tuboh. Na deuh hebat lom, na deuh kaya lom, na deuh gasien lom, na deuh pangkat jabatan. Sombong manusia gohlom maté na hayeu lom. Nyang keujeuet bèk sombong, ngon ayum dilée. Pajan na ureueng kaya, kana na ureueng gasien. Pakon na soe kheun tanyoe cantik, na ureueng jelek. Pakon na soe kheun tanyoe putéh, karena na ureueng itam. Pakon na soe kheun uroe, karena na, pakon na paneuk, karena na panyang. Pakon na tumbon, karena na pijuet. Nyang sombong keupeue? Nyoe lôn kalon nyang lagak, meungon sabe-sabe lagak. Nyang boneng, sabe-sabe boneng. Keujeuet Allah geubuet tanyoe beda-beda, tanda saling membutuh. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang kaya, ada juga sederhana. Agar satu sama lain bisa saling membutuhkan agar roda kehidupan bisa berputar berjalan, berputar berjalan. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhannya. Lom. Download Rhoma Irama. Nyang keuneuk peugah putra mak meutuwah, hab maté barô peureulée keupada ilmu beumanfaat. Hab maté peureulée doa anak nyang sah. Umi, na watée leubeh kureueng 7 menit treuk, mari tapeugah renungan sejenak, tatamong lam kubu sama-sama untuk tawoe lom. Di saat tanyoe ka tawoe bak Allah mak, jenazah diantarkan ke tempat terakhir, yakni awal mula gerbang menuju akhirat, itulah kuburan. Tempat paling seupôt kubu, tempat paling sempit kubu, tempat seorang diri kubu. Kubuet lam kubu teungku, nyan malam pertama lam kubu malaikat nyang phon jak bukan Mungkar Nangkir, tapi malaikat Ruman. Kubuet malaikat Ruman bak kubu tanyoe geuyue tuléh amal keubaikan dan amal keuburukan. Teunyata taudép lam donya 60 thon, 65 thon, 50 thon, paleng le keuburukan dibandeng ngon keubaikan. Inan kheueh taklik sampoe abéh thok ie mata putéh, rhok ie mata darah. Peue takheun, "Ya Allah, neupuwoe lôn u donya keulayi, ya Allah, sithon mantong, ya Allah, udép i donya ban sithon lôn na ibadah." Pajan meuyum donya, óh lheueh ma, pajan meuyum seuhat, óh lheueh sa, pajan meuyum masa muda, óh watée ka tu, pajan meuyum kaya, óh watée ka ga, nyoe keuh nyoe mak. Ingin tawoe u donya keu ibadah, sithon mantong neubi udép lôn, ya Allah, ban sithon lôn na ibadah. Nyang keujeuet, nak meunan HP jeuet tapeugah haba ngon ureueng kubu, mereka ingin kembali ke dunia untuk beribadah. Maka uroe nyoe mak lôn yah lôn bék lalée ibadahlah. Karena le that-that ureueng syik tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah ingin geunak woe u donya untuk beribadah. Kemudian, malam keulhée lam kubu, lam mata, lam idong, lam babah geupeunyueng iteubiet nanoh ngon darah. Malam keupeuet keulimong lam kubur-kubur iteubiet nanoh darah ulat. Malam keutujoh jasad beureutoh, puak beureutoh. Mupak-pak tuboh, ginjal anco, jantong anco, unsus pak. Malam 44 lam kubu, kubu tanyoe jeuet keu laôt darah. Bak binéh kubu iteubiet tamong apui, inan kheueh roh tanyoe nyang meurumpok ngon Allah. Ya Allah, kubu lôn ka jeuet keu laôt darah, ya Allah. Lôn i donya hana ibadat, ya Allah. Lôn i donya hana jak beuet, ya Allah. Lôn i donya kriet meuseudeukah, ya Allah. Kubu lôn ka jeuet keu laôt darah. Lôn ka muhuk lam laôt dosa, ya Allah. Neupeuidhin keu lôn, lôn woe u donya, na aneuk lôn keubah i donya. Lôn harab doa bak aneuk lôn keubah i donya. Nyang keujeuet ulama peugah, malam Jumat roh iwoe u rumoh. Lheueh azan Maghrib, roh idong bak pintoe rumoh, ithok-thok pintoe, ikheun lé roh, "Aneuk, aneuk, mak i luwa aneuk, mak i luwa aneuk. Mak woe malam nyoe u rumoh neuk, kon mak jak eu rumoh neuk, kon mak jak cok hareuta neuk, mak ka buhuk lam laôt dosa neuk. Paih neueu aneuk mak, bék la'an dibaca Yasin, bék la'an di Samadiyah mak. Meuseumayang Maghrib hai tem, na seudeh neuh mak. Neupeurayeuk jih neumita péng uroe malam keu jih, tapi teuleupah droeneuh woe bak Allah. Sikrek doa hai kirém keu droeneuh, seudeh tidak? Peue neukheun aneuk, sikureueng buleuen neuk gata mak kandong neuk, mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Han lahé gata normal mak plah pruet mak nak seulamat gata neuk. Beugitu rayeuk gata hana mak duek i rumoh neuk, rata blang gob mak tumpah seumula. Rata rumoh gob ayah neuk jak tumpah moto neuk uroe teut ujeuen rab. Tinggai seumayang lôn ngon mak ngon yah keuneuk gara-gara kumita péng keu kah uroe malam. Uroe malam keureuja tinggai jak beuet neuk bak kumita péng keu kah, pakon tuwoe keu lôn neuk. Pakon hana meudoa keu lôn neuk, hék that kupeurayeuk kah neuk. Kuteun deuk droe deumi kah kupeugöt rumoh mangat ka duek, kubloe moto mangat ka jak neuk. Pakon tuwoe keu lôn neuk, hana kupeureulée pangkat jabatan kah neuk. Nyang lôn peureulée neuk sikrek doa takirém keu mak neuk. Mak teungoh buhuk lam laôt dosa neuk. Inan mi meunyeusal, ya Allah. Pakon aneuk lôn kon nyang bantu lôn tamong syeuruga Droen, ya Allah. Maka malah aneuk lôn jeumbatan tamong neuraka Droen, ya Allah. Inan barô meunyeusal pakon aneuk hana lam didikan agama. Bayangkan aneuk lam dayah. Geutanyoe keuneuk meuninggai, iwoe aneuk iduek bak geulinyueng mak, mak, mak kheun, "La ilaha illallah." Ipintat ureueng syik. Teungoh ipintat, ié gaki ureueng syik ka rhot seuyok, brak seurok, iteupeue mak ngon ayah ka woe bak Allah. Hana sibok jak seutôt Teungku Imum, hana sibok seutôt ureueng seumanoe. Icok jeunazah adoe ngon aduen beutamong lam kama. Nyang seumanoe droeneuh mak kon gob aneuk, nyang uet tuboh droen kon gob aneuk, nyang uet tuboh droen luka-luki ayek bak tuboh droen hana jiteupeue lé gob aneuk. Nyang mat-mat teumpat nyang teugi bak tuboh droen kon gob aneuk. Inan barô deuh hebat aneuk lôn lam dayah. Meunan cit ayah-ayah nyang seumanoe kon gob aneuk. Iuet tuboh ayah lé aneuk sidroe iuet iklik, "Ya Allah, tuboh nyoe, ya Allah, nyang tak pernah meungeuna lelah. Uroe teuk ujeuen rhah geumita nafkah keu lôn, ya Allah. Lôn lagèe nyoe sukses beureukat tuboh nyoe, ya Allah. Uroe malam mita péng teutak jaroe bak geuék u, patah pha bak geuék u rhot mita péng keu lôn, ya Allah." Iuet tuboh yah ngon peunoh gaséh sayang. Iplè ié, "Ya Allah, lagèe nyoe putéh gleh ié, beumeunoe putéh gleh tuboh yah lôn bak desya." Icok sabon iuet, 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 "Ya Allah, sabon ipeugleh noda kumeun, beumeunoe gleh noda kumeun bak tuboh yah lôn kumeun desya." Ibalot ayah bacut, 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 bacut ngon keulembutan, iseumayang lé aneuk, aneuk jadi imam. Ipidato lakèe meu'ah ureueng syik, ipeutreun jeunazah lam kubu bacut-bacut. Teunang manyét. Bahagia manyét aneuk lôn lam didikan agama. Tapi uroe nyoe mak meutuwah, na pernah mi ci seuôt mi lôn tanyong bak droeneuh mak? Teuneuk éh malam ngon lakoe neukheun bak lakoe, "Ayah, si abang ka kuliah, si kakak kuliah, si adék SMA, si adék SMP. Ayah, teukeudi maté tanyoe dua malam nyoe ayah, aneuk tanyoe peuet boh nyan, seubab kita keu syeuruga atawa seubab kita neuraka?" Mak, na pernah neupeugah-peugah haba nyan ngon lakoe? Tidak. Padum persen na mak uroe nyoe? Padum persen na ayah uroe nyoe? Ya Allah, paki aneuk lôn nyang agam han jibaca Quran. Ya Allah, paki aneuk lôn gohlom beutôi seumayang. Ya Allah, paki aneuk lôn gohlom ituri Allah, gohlom ituri itikeuet 50. Padum persen ureueng syik nyang ragu kata nyan? Hana. Nyoe keuh nyoe mak, apa yang kita tanam hari ini, itulah yang kita petik di akhirat kelak. Baik kita mendidiknya, dia jembatan kita ke syurga. Dak baik kita mendidiknya, dia jembatan bagi kita menuju neraka. Maka harapan lôn na Pak Camat, empat adat jeuet Pak Camat. Tajaga generasi uroe nyoe deungon tapeugét kanun gampông. Aneuk miet lam gampông wajéb jak beuet lheueh meugreb ataupun poh 6 seupôt, jak bak dayah-dayah nyang na i gampông, SMP, SMA, hareuem duek bak keudè kupi, hareuem duek bak wifi. Aneuk muda gampông tapeujeuet keu satgas gampông untuk ijaga aneuk miet beujak beuet sampoe 'oh poh 10 malam. Iwoe poh 10 wajéb woe u rumoh. Meunyoe nyoe kanun na lam gampông, dua manfaat. Generasi gampông akan berakhlak dan dayah lam gampông akan maju. Meunyoe nyoe hana tem peugét peraturan, meudum uroe nyoe tanyoe nyang na tajak beuet jameun. Ureueng ék beuet 13 droe, paki uroe nyoe aneuk tanyoe tan neubeuet. 10 thon nyang akan datang, soe nyang adan meuseujid nyoe? 10 thon nyang akan datang, soe peutimang agama di lam pupok nyoe? Pike keunan siat. Bèk meunonton keuhancuran teuhadap generasi. Dibna SMP, SMA ralè bak wifi di malam. Lewat Pak Geuchik nonton awaknyan main game biasa. Lewat Teungku Imum nonton biasa. Lewat Pak Camat nonton biasa. Kenapa ndak ada pikiran? Mari kita bangkit, selamatkan mereka. Kita dah tua-tua, satu saat kita meninggal, ini negara kita titipkan pada mereka. Tapi mereka hari ini ndak ada ilmu, mereka hari ini ndak ada agama. Bagaimana mereka memimpin negeri ini ke depan? Pakon hana nyan lam utak mereka? Ci pike dah. Keu PR meunan nyoe. Maka perangkat-perangkat desa meunyoe aneuk miet nyoe hai neupike keu beuet neutreun keudeh, bèk tapajoh gaji hana urusan nyan. Peue tajak beuet gob droe boh tajak beuet. Pemimpin contoh bagi rakyat, mak contoh bagi anak, ayah contoh bagi anak, pemuda contoh bagi remaja. Uswatun hasanah ada pada pribadi kita hari ini. Mak uswatun hasanah bagi aneuk, yah uswatun hasanah bagi aneuk. Pemimpin uswatun hasanah bagi rakyat yang dipimpinnya. Hana malée ngon Allah Taala. Ya Allah, 5 thon lôn duek keuchik, ya Allah. 4 thon, 3 thon, ya Allah. Tiep buleuen gaji lôn 3 juta watée singoh. Lôn Kaur na gaji, ya Allah. Lôn Sekdes na gaji, ya Allah. Seulama lôn duek jabatan nyoe gaji lôn cok, ya Allah. Peue teuma manfaat lôn keu agama Droen, ya Allah. Tanyong bak até lôn. Nyang keujeuet, até nyang muhubung ngon Allah, itulah kalbur rabbani. Até na dua, na kalbul lahmi, na kalbur rabbani. Kalbul lahmi nyoe keuh nyoe nyang sama ngon até manok. Tapi até nyang muhubung ngon Allah, itulah kalbur rabbani. Lam kitab tasawuf disebutkan kalbus sanubari. Hadirin yang dimuliakan Allah, maka malam nyoe harapan lôn, jok aneuk bak beuet, gampông lam pupuk, mari perangkat-perangkat desa, meunyoe mantong meutuléh Islam bak KTP neuh, lôn ulang lagée. Meunyoe mantong meutuléh Islam bak KTP neuh, meunyoe mantong meutuléh Islam bak KTP neuh, tanggung jawab kita bersama. Mari sama-sama kita menjaga Islam, jaga aneuk miet. Bék sampai nyan keuhai teungku, hai ka pike pusik ma ngon yah. Nyang ka aneuk gob, urusan nyoe beutôi, aneuk gob beutôi. Beutôi ma gob beutôi. Teurileuh agama ke depan, agama gob peue agama nyoe. Ah, itulah PR bagi kita. Semoga di akhé haba lôn tuan, jeuet keu manfaat. Titik poin mandum inti Isra Mi'raj seumayang, bék keubah seumayang, han geutueng seumayang meuhana beuet. Droe jak beuet, aneuk jok beuet, ngon tabeuet udeb agama, ngon tabeuet geutueng ibadah, ngon tabeuet beukai uroe akhirat. Poin kedua untuk para pemimpin, tolong anda yang memangku kekuasaan, jadikanlah kekuasaan anda menjadi kekuatan bagi agama. Jangan kita menjadi penonton untuk menghancurkan generasi kita sendiri. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nyang jeuet meudoa neubeuet jaroe, nyang han jeuet meudoa neubeuet punggong neuwoe. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا في رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Mi, peusan saboh teuk, nyang peunteng jak beuet. Pakon aneuk tanyoe uroe nyoe beuhe lam buet salah, karena hana turi lé teuh nyang beutôi, sehingga ata salah dianggap beutôi. Mak, neumeudoa keu lôn Umi, beuseuhat, panyang umu, beureukat. Malam singoh dakwah di Keureukoh, malam lusa gampông blah nan, peue gampông Garot peue kheun. Ha? Angkeu gampông nyan laju. Ha, jadi di malam Lahad inan, malam Rabu keudeh u Trumon, Aceh Selatan. Umi meudoa keu lôn, beuseulamat iman, dunia sampai akhirat. Ho tajak, peue sampai beubeureukat, tanyoe beusabe lam ibadat. Mak, doa keu lôn, seulamat lôn jak, beuseulamat trok lôn woe keudeh u Pidie. Kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.